понятие ю вайн. Демократия хьан къомо хаьржина долу закон дуй, церан юхахаржа бакъо йолуш. Иштта дӀайоьдуш йолу хӀума ю-кх сан кхетамехь. Ну, дика, дерг ду-кх иза. Нийса демократия. Изначально оцу ца хуучунна Википедия чуьра зачитать деш, тӀе иштта хӀума ду-кх вайн. Потихоньку. Вообще, цуьнан понимание. А демократия аьлча, гӀаьста буй, царний, царех тарел, амал царех тарелаш и царна, иза догӀу цхьа Зверев гӀари, Басков гӀари, Филипп Киркоров гӀари. Уьш и хӀумаш дуьйцу ма-атта. А демократия. Уьш гости яхар ду. Бала, хӀора дена гости кхайкхар ду, моьтту. Да, царна дашу сахьт, 10, 100 тысяч долларов сахьт луш, юха лучший друг бохуш, и хӀуманаш, хӀа, и дац. Вообще нийса кхетам бац. Иза просто демократия йолу общество юй. Цо, ну, не то, что демократия йолчуьнгахь, йоцучуьнгахь, если он охуеть. Примерно. ГӀазкхи патец. Церан, ну, церан любой Ӏарбо шега хӀинца. Например, Афганистан, а веца вообще демократия ма яц цигахь. Делахь полностью. Бачин бази, бази, хӀуна да, наги, шадерг держин цигахь ду, Ӏарбо махкашкахь иза ду. То есть полностью цигахь диктатура йолуш яхьа, полностью жёсткий, короче, режим йолуш яхьа, цигахь чӀогӀа ду и хӀума. Иза иштта оцу цигахь Ӏаш долу къаьмнаший, церан самобытность, церан культура, церан шайна дӀахӀоттадеш долу хьал ду иза. Вукхарна вообще кхечу агӀор чу дуьллу иза иштта. Хьаоьций любой цхьа культура юй, культура народа, самобыт, там, язык. ХӀара цхьа жима гал иккхи сан, юкъера велар моьтту. Дукха яра хӀара саца? Короче, иштта демократи чуьра бац, цхьа нехан демократи йолу пачхьалкхаш яц, демократи дӀахӀоттийна. Церан цхьа сакхташ а лоьхуш, и сакхташ хьаоьцуш цу чуьра, хӀара демократиш ду шуна, тӀаккха вайнигахь шарӀ ду бохуш, и шарӀ, под видом шарӀ цхьа, цу шарӀан полностью противоположный хӀума дуй, цхьа нохчашна дезар долу хӀума, цхьа иштта уьш а дуьйцуш, эш буьйцуш, короче, иштта цхьа и хӀумаш ду чу дечу. Ну, или то же самое, гӀаьскхи, короче, иза бу лелош иштта. Массеран а демократический пачхьалкхашкахь цхьа хӀун а динарш иштта а ду. Шайниг, короче, иштта дац, шайн демократи яц шаьш, хотя конституци чохь чу яздина ду церан. Делахь иштта демократи бохуш, цунах бела а боьлуш. ХӀинца масала, оцу Москва, оцу Россия, цигахь санна, церан дуьйцуш долу и цхьа, хӀун яра сан иза цхьа, Ӏункар дерзина, цхьа вукху агӀор дерзина долу цхьа хӀуманаш дац. Цхьа кхетам, хӀинца вай кхетамца ца догӀуш долу, масала, нохчий хьаэцча дукхах болчеран иштта кхетамца ца догӀуш долу хӀуманаш, уьш оцу гӀаьскхаша санна даьржина меттиг яц-кх церан, цхьа гӀиллакх-гӀуллакх ца хиларе, цхьа иштта. Делахь а кхара иштта кега а дина дуьйцу аса. То есть ша дерг запутать деш. Цундела и демократия хӀун ю, юх-юх разъяснить деш, официально вообще демократия муха восприниматься деш ю дӀадоьшу. Ein Moment, one moment. Ампетицно, ампетицно, ала. И цхьа жима хало ду. Так. Демократия. Древнегреческая. Ну, короче, иштта хало мотт бу церан, демократия. Народовластие. От демос — народ, и кратос — власть. И хӀун бохург ду, демос — народ боху, къам ду, адамаш, цхьана территори тӀехь Ӏаш долу, цхьа самобыт йолуш, цхьа уклад йолуш, цунах къам олу. ТӀаккха народ олу цунах. Кратос бохург власть бохург ду. То есть цигахь Ӏаш болу и нах, уьш бу Ӏедал. Цара аьлларг ду Ӏедал бохург ду иза. Политическая система, в основе которой лежит метод коллективного принятия решений с равным воздействием участников на исход процесса или на его существование, или на него существенные стадии. Такой метод применим к любым социальным институтам. На сегодняшний день его важнейшим приложением является государство. То есть демократия, он может быть в любом каком-то жизненном процессе, оно тоже как бы применяться. Но вот именно такое важнейшее приложение на сегодняшний день, чтобы эта демократия работала, это вот именно государство является таким плацдармом, скажем так, для осуществления этой демократии. Так как оно обладает большой властью, в этом случае определение демократии обычно сужают до одного из следующих признаков: назначение лидеров управляемыми ими людьми происходит путём честных и состязательных выборов. Народ является единственным легитимным источником власти. Возвращаемся к нашей Конституции, которую подтасовали, которую вон переизбрали, низамы из неё сделали. Вот второй пункт от этого всего. Народ является единственно легитимным источником власти. Вот точно, вот наша Конституция, она как раз-таки отвечает этим ценностям. Общество осуществляет самоуправление ради общего блага и удовлетворения общих интересов. Ну, тут и дальше можно. Там народное правление требует обеспечения ряда прав для каждого члена общества. С современной демократией связан ряд ценностей: законность, политическое и социальное равенство, свобода, право на самоопределение, право человека и другие. То есть демократия бохург ду, хӀинца масала, вай махкахь, вайна Дала хьабелла мохк бу вайн, вай дайша иштта лара а бина, хийла цӀий а Ӏанийна. Цо сужать ца динехь, цо хӀуъа динехь, иштта определённый цхьа границашкахь тахана по сей день иштта дисна-кх вай, как цхьа свой личный жизненный уклад йолуш, свой самобыт йолуш, как къам санна ду вай. ТӀаккха цигахь вот Ӏаш долу и вай къам ма нохчийн мотт буьйцуш, нохчийн как бы культуран относиться а деш. И шайн, короче, исторически дайшкара хьаяхьаш и территори а йолуш. Вот оцу махкахь, оцу Нохчийчоь юй хӀинца, вай самоопределиться вай къамо динчул тӀаьхьа, Ичкерия аьлла, иштта цхьа тӀе а тоьхна. Иза ду вай исторически вай цхьайолу территориальный меттигашкахь олуш а хилла иза. Делахь как государственное название принять йина ю-кх вай иза. и вайн по кайфу хетахь, и вайн лууш хенахь, иза хийца йиш йолуш вай керахь нисло иза, вай демократи хилча. Масала, хӀинца Ичкери хӀинца цхьа мелла а хаза ца хилла цӀе, цхьа какой-то, там, Седа или цхьа какой-то Турпалла аьлла цхьа. Хазо ю цӀе, иштта тулар ю вай аьлла, йиш йолуш ду вай, вай къам, вай къоман керахь хилча, вай хьал, вай хьал тире Ӏедал. ТӀаккха вот оцу территори тӀехь долу, оцу вай къомо бохуш дерг хуьлуш дуй цигахь? Масала, Ӏедал, государственный система хьаоьцу вай. И государственное устройство ю, и государственное устройство вай къомо бохучу аьлла. Не какой-то вал Булахи, вал Буди, вал Ӏудди, короче, Димашкинс элари, какой-то Ибн Ӏаббас элари, Фовзанс элари, Фулейджс элари, цхьа осал цхьа названеши, цхьа вайн вообще, муха эр ду цунах, абсолютно чуждый йолу цхьа среда яц. Да, да. Вайн маттахь тасаделла. Вот чуждый среда юкъера цхьа паллуй, и хьаэцна цо вайна хьан чу кхийдош долу хӀуманаша, иза вайна лаьа, вайна лаьа нагахь санна. Масала, так, хьан войла кхуза, Фулейдж, Мулейдж, хӀун баа? Иштта, иштта, короче, аша шайна юкъахьа, масала, полицейский система иштта хӀоттича атта хир ду шуна. ХӀокху кхузахь тхан цхьа йоза ду, хьалхе дуьйна дӀа тхуна хьадахьаш. Дам хӀорш масийтта кепара ду, 30 000 кепара. Делахь хӀара цхьа тхайниг иштта ду. Тхо цхьа хӀун яздинарг суфлюфийш ду. Оха, масала, иштта хӀара кховдадо шуна, хӀара дика болх бу шуна. Аша хӀара полицейский там система государстве установить яц. ТӀаккха, оле, вай хьаоьцу, аха, эл, вай къоман юкъера хьалхатеттина нах бу, йина парламент ю кхоьллина. Вайн цхьа, муха эр ду, цхьа гӀоле вай гӀуллакх лелор ду аьлла хеташ болу, цхьа мудрый хьекъал долу нах бу, уьш хьала а тотти, цара, так, хӀорш пхи шаран, диъ шаран вай хаьржина бу, а кхара муха дӀакхоьхьу хьовсур ду вай хӀара гӀуллакх, кхаьрга дӀа а кхехьийтина, нагахь санна галволург дӀа а воккхуш иштта, диъ-пхи шо дӀаделча, хийца а хуьйцуш иштта хӀума дийр ду вай олий. Вай хаьржина бух бу. ТӀаккха оцу хьекъал долу наха, вай хьалхатеттина болу хьекъал, ну, цхьа говза болу нах буй, оцу хӀуманна тӀехь деша а деш. На этом собаку съел олу кхаьсхаш. Цхьа иштта вайн, как бы, государственное устройство, в государстве цхьа полезный муха ду, цхьа нахаца йолу юкъаметтиг нормально лело хууш, кхечу къаьмнашца йолу юкъаметтиг лело хууш, иштта хьалхатоттах. ТӀаккха цаьрга хьакховдадо и хӀума, цхьана Фулейджо, Мулейджо хьа а вогӀий, шайн цхьа йоза ду, цхьа хӀун яздинарг ю. ТӀаккха оле цара хьа а оьций, хьажийтал, хӀокху кхузахь хӀара а ду, хӀара а ду, Дела, хӀара хӀума дика ду кхузахь, хӀокхунах вайн цхьа пайда болу. А хӀара хӀума, масала, дика дац, хӀара вообще, хӀара санна долу хӀума юкъе даккхахьа, кхузахь нехан бакъонаш хьоьшур ю вай, вайна догӀуш дац хӀара. ХӀокхара хьадуьйцург а догӀуш шайна цхьа, масала, пустыня хуьлу иза или цхьана Антарктида хуьлу иза. И санна, цигахь лелош долу хӀуманаш вайна иштта йима хийро ду уьш. ХӀорш вайн пайда хӀун аьлла хета вайна иштта дага а довлий, так, хӀара ду, нагахь санна къам а цу юкъе оза дезахь, иза массо а къоман дакъа цу юкъе кхочур долуш цхьа даккхий хӀуманаш уьш делахь, и къам а юкъе узий, цаьрга а кхаьрца тосийти, хӀара вай тӀелоцу я ца лоцу олий. Иштта лелош бу и болх. ТӀаккха иза ю и демократия. То есть цигахь лаьтташ долу, цигахь Ӏаш долу и къам а цо шайна юкъахь цхьана выдвинуть бо. ТӀаккха цара иштта решение принимать еш, нагахь санна иза государственный вопрос, цхьа масштабного плана вопрос делахь, цигахь къомо дакъа а лоцуш, нагахь санна къам реза а доцуш, парламенто цхьа хӀума деш делахь, сразу цигахь а механизмаш ю полностью. Нах гул а бина, протесташ а йина, и хӀума, забастовкаш еш, демонстрацеш еш, хӀара хӀокху наха хаьржина долу хӀума, хӀокху хьалабевллачара нийса дац, тхо кхунна реза дац аьлла, оцу механизмаш чу саца а дой, хьан юха а даладо и хӀума. Дикачунна тӀе, оцу къаман дезачунна тӀе. Может, дика ца хила а мега, но цу къаман дезаш дерг ду кхуза. Ткъа иштта болх беш ю. Иза ю, вот система ю и демократия. Ткъа цигахьа оцу и къам дуй, иза ду сам себе режиссёр, то есть уьш шайн хьолан дай бу-кх. ТӀаккха цара олу, никакой ни Фулейдж, ни Димашкин, ни Юдашкин, вообще любой цхьана пустыни чуьра, цхьана хьайогӀуш йолу идеологи, это вообще хьокхуш яц иза цхьанна метте къамо. Шена ца лиъча дац. Шен масала цхьа кхетамаш буй, цхьа сег, цхьа динах цхьа кхетамаш, цхьа духовный цхьа хӀуманаш, иза цуьнан шен ду. Цунна цхьа билбехк бац, я цхьа цо и ши чуьра ара а ца доккхуш, хӀара шуна а ду, шуна массарна а, синца хьа а вен, шуна тӀедиллар ду хӀара, шуна тӀедиллина ву ша хӀара. Аьлла, и дӀахӀиттича, и санна верг хьан велла цкъа кхуза олий, лерг тӀера хьа а лоций, вада а вай, ну, образно говоря, цхьа лерг тӀера луьйчий, цхьа школехь иштта цхьа леладора-кх совет Ӏедал долуш, цхьа лерг хьалоцуш, иштта цхьа хӀума лела, ну, иза образно ду, иза цхьа нехан лергаш хьийзадай, тӀехьа мийраш беттий, цхьа чу кегбай, цхьа гӀажмаш еччий, цхьа пайда боцуш дохкуш и адам, иза осал хӀума ду, иза вайна вообще товш дац. И сага хьа а ваьлла вай, иштта и къамел деш верг меллаша хьа а лоций, дуьхьал ваьллехь, меллаша скрутить ван хьа а ваьлла вай, цуьнгара юха жоп доьху. Хьажал, хьо тхуна зулам дан гӀерташ ву. Хьо тхуна гӀаьскхи хьан чу а балийна, хьо яда а ед, Иисус Христосан памперс чу а йоьллу. Цу чу Ӏан гӀерташ ву хьо. ХӀара шадолу къам вахьа а этитина. Хьо ю яц хаийта а ца йош, цхьана дӀа а лечу юха Ӏийр ю хьо котам санна. Тхуна хӀара дойза, хӀара гина тхуна хийла исторически на каждом этапе. Хьо санна йолу котамо хӀара хӀу къоманна кхаьнне. Цхьа, ну, иза образно говоря, ду котам дац. Хьо санна йолу, там, боюхум хуьлу иза, хьо санна мостагӀа, къоман мостагӀа хуьлу иза. Цо хӀокхуза тхуна зулам дахь. Аша иштта цхьа хӀума а дой, юха шу дӀа а бовди, тӀехьа ши куьг тухий, юха суна Швеци а мега, суна хӀун аьлла, Франци а мега, суна хӀун аьллинарг мега бохуш, тхан къам шен бухана тӀера догӀа а деш, хийла саг велха во аша, хӀаллак во аша, манкуртизировать войту аша, гӀаьскхишка, короче, массо а Ӏуьрг чу а кхуссича, царех псиш дойту аша, полностью вай менталитет цу гӀаьскхишка чу каггета, йогӀийта бахьана ло аша. ХӀара оха ца магадо олий, тхайн махкахь хьан вол кхуза, хьо нуьцкъалх цхьа а хӀума ахь тӀедуьллур дац олий, и санна волу сага общество юкъера хьан къаьста а вай, тхьа а вай чу вул. Цхьа жима иман чу валлер. Цхьа жима кхетийта а дац, тӀаккха кхидӀа беш буй, арахь беш, кхин тӀаьхьа тӀебогӀун беш, цхьа кхидӀа иштта къоман цхьа бала бан гӀерташ беш, царна а Дала хӀинца аса и хӀума дийцахьа, суна сайн нормально ӀатӀар гӀоле ду, сайн маьрша нормально, сайн чохь ламаз деш, сайн марха а кхобуш, нахана бале а ца волуш, оха меттехь ӀатӀар гӀоле ду суна, нахана цхьа хӀума насаждать дийр ду бохуш, хӀума ша а ца дуьйцуш олий, цунах пример хуьлу. ТӀаьхьа тӀебогӀучарна хуьлу иза. Иштта цундела регулировать еш, хӀокху дуьнен чохь иштта сформировать дина, пока вай цхьана чуьйраш тӀекхош, цхьана гӀаьскхишица выживать деш, цхьана лелача а дуьнен чохь уже дика сформироваться а дина, вай а хилла иза хьалха лелош, делахь тахана кхин а чӀогӀа продвинуться дина-кх. И санна долу хӀуманаш массанхьа чӀагӀдина дӀахӀиттина ду. Ткъа цундела иштта лелош ду махкара, пачхьалкхара, махкара, республикера эр ду вай, гӀаьскхи маттахь государство олу цунах. Цигара хьал иштта лелош ду. Оцу къомо ша-ша дола а деш, шен махкана. Нагахь санна цхьа ца ларуш, я цхьа хӀума хилча кхечанара, цхьа ара агӀорара, цхьа агентура ялахь, кхидалахь, шаьш ларуш ца хилча, кхечаьрца совместно а болх бо, кхечу пачхьалкхашца. ХӀунда аьлча цхьа международный, русский международный исламский терроризм хьаоьцу-кх вай. Иза чӀогӀа иштта цхьа боьха система ю иза. Иза ша цхьа пачхьалкх ца ларайо цуьнца. Дехьара, сехьара, уьш массо а пачхьалкхахь ю церан и машарш буй зӀенаш. ТӀаккха ша цхьаъ Ӏаш йолу пачхьалкх дӀа а къовлаелла Ӏийча, цунна арахьа кегош долу и хӀума, и шадерг цу хӀуманна дуьхьало ца яло цуьнга. Цундела пачхьалкхаша а барт а бой, иштта вовшах, и ша болу и машарш царна дуьхьал. Церан и зӀенаш, уьш царна дуьхьал болх беш иштта. Объединиться до олу цунах гӀаьскхи маттахь. Вовшах кхетах. Иштта хӀума ду. ТӀаккха хӀинца цундела и вай юьйцу йолу и демократи, иза оцу къомо цигахь элларг. ХӀара тхуна иштта деза. Масала, тхуна, ну, муьлхха а масал ахь далийча, тхан дахар дуй цу махкара, окху кхузахь тхуна образовательная система иштта хила езаш ю, медицина иштта хила еза, дӀогара цхьана американчуьнгара хьаэца еза, дӀогарниг цхьана Францера хьаэца еза, дӀогарниг цхьана Швецера хьаэца еза. ХӀунда аьлча вай иштта цхьа догӀа а доьгӀна, догӀана лелийна къам ду. Вайна хӀинца ша даг дуьххьара дуьйна дӀа вай кхуллуш хилча, вайга и кхолла цхьа 1000 шо ди хан езар ю вайна. Велосипед изобретать де дуьххьара, эчиг калит муха дан дезий, хӀун а дина, нагги, цуьнан и ша йолу и, короче, цу юкъа схема яц, цу ечул мел йолу хӀума, иза леладеш, иза Ӏовдалалла ю, иза леладан. Тахана кийча йолуш ю кху дуьнен чохь технологиш ю, государственное устройство ю, медицина ю, шадерг, и просто хьаэцна, Ӏама а дина, специалисташ кхиъна, и хьаэцча долуш ду иза. Вот оцу къомо иштта шен пайдехь дерг, пайдехь доцург къаста а деш, харжа а хоржуш, иштта лелош ду иза. Амма оцу къоман цхьа я цуьнан боцуш болу мотт, я цуьнан доцуш долу гӀиллакх, я цунна ца догӀуш долу, цунна ца лууш долу цхьа хӀума арахьара цхьанне чудаьлла дан йиш йолуш дац. Масала, окху чу ваха а хиъна, цхьа нах Ӏехош цхьа нах бу, гӀаьскхишна тӀе болх беш, цхьацца разный казачество возглавлять еш, цхьацца разный, короче, шариӀаташ дӀахӀиттуш, исламский, Къуръан, суннаташ дӀахӀиттуш, нах Ӏеха а беш, тила беш лелаш цхьа нах бу. Цара иштта цхьа хӀун а динарг демократи, французский зударий юбкаш йоцу ю, короче. Тхайниг и церан демократи ю, вайнаш, короче, еха юбкаш ю, демократи, короче, бохуша. Цхьа нах тиллар чу а буьгуш, демократи юха а оцунна тӀедала дан гӀерта уьш. Масала, нехан Ӏадат дуй, нехан Ӏедал, культура, жизненный уклад, самобыт дуй, цу тӀе тӀедала до цара. Иза йолуш санна и демократи. ХӀан-хӀа, демократи иза яц. Демократи механизм ю. Оцу къомо тхуна хӀара деза, тхан махкахь хӀара хир ду. Я цу къомо, хӀан-хӀа, тхан махкахь хӀара хир ду. Цхьа хӀун а динчо аьллай, хӀун а динчо багӀарий, вал балахӀис багӀарий, вал ӀудахӀис багӀарий. Иза вообще къамел дан а дац цу тӀехь. Вайн пайдехь дерг, оцу къоман пайдехь дерг, волехь дерг, цу къомо ша харжар, и ду. Цхьа хӀун а дина, хьо Аллахьан дуьхьал веллай, хьо шаркъан дуьхьал веллай, хӀун а дина дуьхьал веллай, иза ша яг приёмаш ю. Это всё как бы приёмы, чтобы тебя как бы подогнать в необходимую вот такую ситуацию тебя поставить, чтобы ты был выгоден каким-то крупным геополитическим игрокам, в частности, русские в нашей ситуации. ТӀаккха хьуна иштта хӀун а дина, динехь хӀара дуй, динехь иза дуй, важа дуй, вай специально хьайиллина радио Маршо чат ю, дӀо антитеррор бохуш волу накъост ву цу чохь болх беш денна а, буьйсанна дац. Нахана хӀокхара еш йолу подлог юй, подвох. Иза дӀахаийта гӀерташ. Акхар и дин кега дарий, акхар, хӀокхарна вообще цхьа дин ду аьлла кхара дуьйцуш долу хӀума цхьа хӀума ца хиларий, цхьа шариӀат ду аьлла цхьа система ца хиларий, ша даг иштта цхьа Ӏеха а беш, нах кега а деш, шайна хуург, ца хуург дуьйцуш, и чу а детташ иштта лелаш хилар, иза дӀа билгалдоккхуш ду вай. Специально вай общество кхетийта дац, постоянно как бы, ну, в курсе хилийта происходящего, чтобы шаьш Ӏеха ца байта. ХӀинцалц муха Ӏехина 90-х годашкахь, вайн шариӀат дезий, вайн исламский государство езий, вайн хӀун а динарг дезий бохуша, вообще дан а доцуш долу хӀума дуй, цхьанна меттехь несуществующая цхьа система ю хӀинца. Муха эр ду ахь цхьа исламский машен езий суна, исламский, там, короче, цхьа Ӏеша дезий суна, исламский, короче, хӀусам езий суна бохуша. И санна вообще доцуш долу хӀума дац, вообще несуществующий. Иза притянуть дина, цул тӀаьхьа тӀехьа ши куьг тоьхна цхьана ведда дӀа а ван Иисус Христосе цхьана Швеция или Франция памперс олуш ма-дарра дала бехк ма билла, или цхьана чета а ваьлла, иштта дӀалечкъа дац цигахь. ХӀа, со хӀун а дина, наггий со кхуза иштта дин дӀахӀотто ваийтина ву бохуш дац, со иштта Натасе хьавеана ву. ЦӀа хьалхо массаьрга дийца а дуьйцу, жихӀад дан деза, гураш хир бу цигахь, хӀун а динарг хир бу, иштта дин дӀахӀоттур ду вай, АллахӀ ву цигахь, хӀун а дина, къехь къемат де, И Аллахьан дин ду хӀара, цо бохург ду хӀара, шадерг хӀокху новкъахь валар, ши капек бе, короче, кхоьруш ма вац ша, бӀаьрганегӀар тухур ма бац, цунна а динарг. Дакканца кхузахь леттар ма ду тхо бохуш. Иштта хӀумаш дуьйцу, дуьйцу, юха, пах, аьлла, цхьа оцу пистон эхь ша, иштта, но цхьа на перегонки с барьерами уьдуш цхьа, иштта муха хуьлу цхьа, ту, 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 кхислуш, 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 и самый чӀогӀа къамел динарг, самый первый цхьана Христосца четта ваху дац. Ткъа цунах юха къам цхьана буха а догӀуьйту, юха Ӏаш хуьлу, дӀаяхана уьш муртайчу, уьш цхьа муртайчу, пуртайчу, мунафикъаш ю, цхьа хӀун а дина шу, уьш, короче, динах нийса ца кхета, цигахь Ӏаш берш цхьа хӀун а дина бохуша. Вот и хӀума хуьлу юха, къомана бала хуьлу цунах. Цундела и бала юха-юха ца хилийта, вай цхьа кхийза хӀара вай хьал дуй. Иштта хӀума ду хӀара, аса дӀакховдайо шуна. Уже дахде аса къамел, иштта дӀа а хьа кхуш микрофон, и демократи хӀу ю просто вай хьа ца дости, и хьа а дестина, и параллельно вай цундела дӀадуьйцуш ма дуй вай, Ӏеха ца дайта, и дин дуьйцуш вай, Ӏеха ца дайта. И хӀу ду, цундела хьадоссуш ду вай. Акхар дуьйцург мел чӀогӀа эш буьтту кхара. Хийла гина хир ду шуна оцу радио Маршо оцу чат чохь. Кхара мел буьттуш болу эш, кхара мел уллуш йолу гарза. Цхьа кхайна юкъахь, со Ӏелам ваций, со цхьа хӀун а дина ваций, суна иза иштта хетий, суна ца лаьий, суна лаьий бохуша. ХӀокхара мел чӀогӀа цӀогарча хьийзадо, хӀокхара мел чӀогӀа уьду хӀорш. Шаьш дуьйцучунах дуй. Иштта хӀума ду, и дӀакховдо хьуна, вистхила. Бехк ма билла, ИбрахӀим, цхьа срочно хӀума дара сан, маршалла ду шуьга массаьрга. Ламанхо лички чу валахь, бехк ма биллиш, ИбрахӀим, цу юкъа вала. ХӀан-хӀа, со хьалкхе юкъе ца ваьлла, иштта дальше. Дальше шу дистхила мегар ду шуна, дӀа хьа а кховдуш, и демократи хӀу ю, и муха ю, цо муха болх бо. Иза разъяснить ца дахьа вай хӀокху наха, ещё раз повторяюсь, хӀара цхьа казачество и цхьа разный цхьа хӀу ю ца хууш цхьа. Короче, дац, со гӀаскхашна тӀе болх а бина всю жизнь. Вай Ӏедалехь, короче. Бу боху, собар де, собар де. Собар де, хьо сиха ву. Иштта и нах цара иштта хьийза а деш, цхьа кхечунна тӀе дигна иза. Нам не нужна хӀун а динарг, французская демократия, нам не нужна цхьа хӀун а динарг. И причём кхузахь французский, немецкий демократия хуьлуш яц. Демократия хуьлуш ю я яц иза. Иза елахь, оцу къомо шена дезарг цигахь дӀахӀоттуш ду. Дукхох болу нах буй, цара кхаьржа а тош, хьажал, хӀара волехь ду вайн. Может, даже дика ца хила а мега цара хаьржинарг дукхохчеран. Амма иштта ю-кх и механизм. Кхин ерг яц-кх и. ХӀинца масала, ас юха а жимма вахана велла со, юха а цхьа иштта пример иштта ялур яра ас. Просто цхьа 100 саг хьаоьцу вай цхьана вовшах кхетта, цхьана остров тӀехь бисна кхуьш дац, цхьана корабль тӀехь иштта. ДогӀа а доьгӀу. Юха цу цигахь цхьана агӀо баха лууш бу уьш. ТӀаккха шайн цхьа самоорганизоваться дан ма деза цара, цхьаммо я ум я еза, вукхо хи дан деза, важа цхьаъ каро, дӀо дехьа индейцаш бу, короче, тӀелатта мегаш. ТӀаккха юкъа хьалхатеттина, короче, цхьаъ хила веза, я цхьа группа хила еза хьалхатеттина. ТӀаккха иштта вовшах дага а буьйлуш, хӀораммо шен-шен гӀуллакх а деш, цигахь дӀатарбала иштта гӀерташ бу-кх уьш. Муха хоржур ду цара и шадолу гӀуллакх хӀинца? ХьабогӀург хир ду цигахь? ХьабогӀург лелор ду? Муха лелор ду иза? Масала, царна юкъахь хьабашисташ бу, салафиташ бу, кришнаиташ бу, буддисташ бу, короче, индусаш бу, разный, короче, иштта. Милохчуниг леладан деза цара цигахь? Мила иштта дукхох ницкъ болчара хьаэца вукхарна коьрта хӀума шийттина, короче, массара а бохург дийр ду аьлла. Иштта хила деза иза? Е цара иштта вовшах кхетта, хьажал, вай иштта хьекъал долу нах ду, вай Ӏовдалаш дац. Вай иштта вайн массарна а кхузахь вай массо а тарлур волуш, иштта хӀума хила деза вайна. Массарна а мегар долуш цхьана хӀуманна тӀедахка деза вай олий, иштта самоорганизоваться до. Вот и самоорганизация, цунах олуш ю и демократия. Раз аьлла цара, хӀа, давай, вайна юкъахь цхьа нах хьалхатотта вай, кхара бепиг дийр ду, хьуна хаьа бепиг дан, дочун, дочун. Масала, ца хаьа, дак, тӀаккха Ӏамо деза вай цхьана шина кхаъане. ТӀаккха догӀар, короче, дечиг даккха, и ца хаьа, я хаьа, например, оцарна, да, короче, дечиг даккха, хӀорша, короче, цхьа Ӏедал балхахь болх бина цхьа говза бу, тӀе корж догу, иштта цхьа посташка дӀахӀиттур бу вай. Иштта цхьа определить дой, массара а кхаьржа а тосуш, цхьа самоорганизоваться а деш, иштта леш ду иза. Амма царна юкъахь цхьаъ волу, хӀан-хӀа, соьгахь цхьа йоза ду, шу йозанашна массарна иштта тӀехула бел ду хӀара, сан хӀун аьлла, Ибн Ӏуддис, короче, иштта баха шуна массарна а аьлча, тӀаккха цунна цу хӀумано болх бийр бац, хӀан-хӀа, хьан Ӏудди ву, а тхан, короче, цхьа какой-то цхьа солт хьажа ву, солт мурд ву тхайниг, короче. Оха цо бохург дан лаьа тхуна, олу тӀаккха церан иштта дӀадуьйлало, аха, короче, солт мурд, короче, ву тхайниг, тхайниг Ӏудди ву бохуша, иштта вовшах лета, цунах тӀаккха вайн хуьлуш дерг хир ду, вайн гуш дерг хир ду. ХӀокху 1450 лет хӀокху кху хӀуманаш лелош дерг дуй, вайна хьа а деана, вайна хӀинца чу а дечу, оцу гӀаскхишна кӀелхьара вай цӀа хьала ца долуьйту гӀерташ. Цундела иштта самоорганизация ю иза общество, цхьа кхин механизмаш яц-кх пока изобрести йина адамо. Со вела, ас дӀакховдайо шуна. АллахӀ реза хуьлда, халиф, вистхила. Только по теме, по теме юхана вай. Цхьа мелла демократический тема дӀаяхьийта вай. Буьйса дика а хуьлуш, вистхилийтийша, именно по теме, да, чӀогӀа лууш вара со вистхила, да. Цхьа дукха хан яй, ца яй хьожур ву со, да, делахь, чӀогӀа лара суна, именно, да, чӀогӀа больной вопрос ду и таханлерчу дийнахь, да. Вайга, нохчашка тахана хьакхаьчна ду вара дешнаш, дахьа меттиг ас тахана хьакхаьчна ду вара дешнаш, да, марша вогӀийла, марша войла, Дала маршалла дойла, и шадерг маршалла царна ду вай. Тахана хӀокхуьнан довлаца сан хенахь болчарна, баккхийчарна гина хӀуманаш ду уьш, дац, вай я догӀу королаш ца хиллий бохуш, князаш ца хиллий бохуш, графаш ца хиллий бохуш, даккхий деш, вай паччахьаш ца хилла бохуш, дац, даккхий деш хьадаьхкина нах ду вай, вовшийн дийца а дуьйцуш, дац. И цхьа именно эца нохчий, и сайна гина долу хӀума дац иза, и демократи муха хилла дац, и сайна гинчу агӀор дийца луур дара суна. ХӀунда аьлча суна баккхийчаьрга кховдийна а, царна, царел баккхийчаьрга кховдийна а, царна кхечаьрга кховдийна а баккхийчаьрга. Иштта цхьа письменно ца нисделла вай иза, и тахана факт ю-кх и, вайга тахана кхаьчча-кх и маршалла бохуш долу хӀума дац иза, вайгахь долуш ду иза. ТӀаккха и чӀогӀа новкъа а ма догӀу, хӀинццалц даккхий деш хьадаьхкина а ма дара вай, селхана ду-кх иза. И цкъа вай хьолан дайш ца хилла бохуш, дуьйцуш дара вай вовшийн юккъехь, дуккха нахана хаа а хаьара иза, ала а алара иза, ца хилла-кх вай. И графаш ца хилла, ханаш ца хилла, имамаш ца хилла, тӀаккха цкъа шуна ма хаьара, дукха болчарна, хӀокху баккхийчарна дагадогӀур ду иза, даже при коммунистах, цул тӀаьхьа йолу хан чохь а, молланашах а приходаш етташ, иза цхьа вешан хӀума деза а хеташ, маьрша долун дела, паргӀат долун дела, вешан дог-ойла хила еза а хууш дац, эца вай дайша а вайна хьакховдийна, церан дайша а, церан дайша а хьакховдийна, и маршалла бохуш долу хӀума деза а долуш, муьлхха стаг а маьрша хила везаш ву, муьлхха стаг а, и кест валахь, и копар кест валахь а, и маьрша хила Дала кхоьллина ду и ша долу хӀума а бохуш, цунах даккхий а деш, хьадаьхкина нах ду вай, вешан культура а ю вай, эцу хӀуманна тӀехь дӀагайта а дац, римлянашна дӀагайта йиш йолуш хилла вай иза, тӀебогӀуш болу дӀо татараш балахь, кхиберш балахь, царна гайта хилла вай, бух хилла вай, эцу хӀуманна тӀехь ваьш маьрша дуй, Делах тешар вай чӀогӀа дуй, хаза дуй, дика дуй, хила ма-деззара дуй, цхьа а моттаргӀанаш йоцуш, цхьа а алар, дийцар доцуш дац, хӀокху дуьненна гайтина ду вай ваьш маьрша хилий. Вахархо, цхьа жимма подправить дийр дара аса и гӀуллакх хӀинца ахь дуьйцуш дерг, иза вай цхьа, вай нохчий буй, цара лелийна жизненный уклад ду хӀинца ахь юьйцуш ерг, хӀинца вай хилла долу иштта цхьа, муха эр ду, вай гӀиллакхаш, вай дахар, вай ша долу хӀума, амма и ша дерг, цу коьртехь дерг, иза оцу къоман лаам хилара, оцу къоман, цу къомо бохург цу махкахь хилара, вот иза ду иза. и маршо аьлла цу юкъа лаца мегар ду-кх, именно и демократи олуш долу хӀума дац. Иза оцу къомо бохург. ИбрахӀим, иза тӀе вогӀуш ву со. Иза тахана нисделла вайна хӀара. Хьажал, и селхана иштта цхьа маьрша а долуш, хьалхалера уклад ю вай и, да, цхьа маьрша хилла вай, да, цхьанне хӀуманна тӀехь къастамаш ца бина вай, лула веана суьйли вац, баж-бажо веана волу суьйли вуй, и цуьнан гӀиллакх иштта дара бохуш дац, цуьнан гӀиллакхана тӀегӀиртина дац вай, цуьнан, иштта хьо веза, тхо санна Ӏад веза хьо бохуш дац, цунна а, наоборот, вай маьршо гайтина. А тӀаккха а тахана иштта цхьа Сибрехула чекх а девлла дац, Россехула чекх а девлла дац, и Делах тешар а долуш, маьрша а долуш, иштта цхьа Сибрехахь и маршо муха ю гайта а гойтуш, казахаш балахь, киргизаш балахь, царна а гойтуш, кабардинчашна а гойтуш, кхечарна а гойтуш, хьадаьхки-кх вай, хӀокху хене девлли-кх вай. ТӀаккха иштта хӀара 90-й годаш де вайна тӀе, хӀара 90-й годаш тӀедеанчу хенахь, делахь, и маршо ма еза вайна аьлла дац, тӀаккха эццахь конституци а кхоьлли вай, государство а кхоьлли вай, и конституци вай тахана кхоьллина йолу хӀокху дуьненна хьалха дӀагайта а хаза а йолуш, дика а йолуш дац, тахана 30 шо хьалха кхоьллина елахь, и тахана хӀокху дуьненна дӀагайта йолуш ю-кх вай. И государство йолуш ю-кх вай. И государство ю вай, и конституци ю вай, хаза лела йолуш дац. И цигахь дӀахӀиттина, и конституци дӀахӀиттош хенахь, дӀахӀоттош хенахь, арабевлла болу нах хьекъал долуш хилла аьлла а хета суна уьш. Развитый хилла аьлла а хета суна. Мел долу адаме хьажа а хьаьжна, муьлха хьашт деза, муьлхачу агӀо Ӏан беза, муьлхачу агӀо бехар бара аьлла, церан вай нохчийн хӀуманна тӀехь уьш ца хиллехь, церан хьекъал кхочур дара аьлла а ца хета суна и конституци кхолла, и тахана кхоьлли цара. ХӀан, 92-й годехь кхоьлли и конституци ю вай, эццехь маслаӀате а ду иза, мелла а маьрша а ду иза, цхьанне дега бохуш хӀума а дац, вониг дац цигахь, хӀокху дуьненна а тахана дӀагайта йолуш ю вай и конституци ю вай, и государство йолуш ю-кх вай, дӀакхоьллина йолуш ю-кх вай, эцу моментехь дац, хала нисъелли вайна. ЧӀогӀа хала нисъелли вайна дац, за 300 тысячи дакъа вахьаделли вай, Ӏожалла, маршо бохуш дац, вахьаелли вай иза дац. Маршо, Ӏожалла бохуш ма йиллира вай, шуна шун дагадаа деза иза дац, лозунгаш ма яра вай иза. Мел йолу меттехь дӀатухуш дара вай иза дац, Ӏожалла, маршо бохуш дац. И лозунгаш йолуш хьадаьхки вай, вешан зуькарш а деш. Вешан дац, дика, вон далахь, и чам боцуш далахь, борш доцуш далахь дац, вешан юкъехь чекх а доккхуш, цхьаьнгге хӀума а ца бохуш дац, цхьаьнгге сагӀанаш а ца доьхуш дац, эцу тӀехь чекхдевлли вай. ТӀаккха и первый тӀом гӀап аьлла дӀабели, дӀабаьллачу хенахь, тӀаккха эцу агӀо нислур дацара те, хӀокху агӀо нислур дацара те аьлла, адама шайна хилла болу цатам Ӏадда а битина дац, делахь, Ӏар-дахар нисдийр ду-кх оха аьлла дац, тхайн ков, керт нисдийр ду оха, керта даьлла долу къух дӀадоккхур ду оха, бежанаш девлла лелий тхо, кхидерг ди оха, кхидерг ди оха, берийн бераш дӀадоьхки оха, шишой дӀабоьхки оха, мехчой дӀабоьхки оха. И всё равно цхьаьнгге хӀумма а ца бохуш, иштта цхьа нисдала гӀерташ, тӀаккха хӀара вай шариӀат аьлла арабевлли хӀара нах. Арабевлла хӀокхара жамаӀаташ кхоьлли, шариатский гварди кхоьлли хӀокхара дац. ХӀокхарах чӀогӀа нах хили, тхо къам уьццул къахьега долу дац тхо, баша а ца беш йолуш. ХӀокхара гӀазкхиш царна дац шайн шадерг лелае хӀокхара дац. ХӀокхарна юьхькӀам а ца хили эцу хӀуманна тӀехь делахь, шайн хӀума хьалха даьккхи хӀокхара. ТӀаккха и жамаӀаташ кхоьллина, шариӀаташ кхоьллина дац эцу Жамбулатас ма-дийццара дац, тхайн луъург дира-кх оха бохуш дац. Тхох нохчийн къомах даша а ца дезаш дац, шайн жамаӀаташ кхоьллина, шайн группировкаш йина дац, гӀазкхашкара ахчанаш хьа а оьцуш, Ӏаьрбошкара ахчанаш хьа а оьцуш дац, даша а ца дезаш. ДӀалийла шу, ша деш а дац. ТӀаккха хӀинца эццехь шолгӀа тӀом ма-беллинехь, юха а тхан шичой, мехчой, тхан бераш, уьш бай а бойуьйтуш дац, а шу евта хьаехки хӀокхе. Закаев, Идигов, вай Жамбулат, Мамбулат, шу хӀун ю, шу шайша хьаехки шу хӀокхе. Хьа а даьхкина дац эцу Европе доп аьлла, вахьа а хевшина, юне мажош вахьа а кхаьчна, Ахмадов гӀертачара, вукхара, вукхара, юне, шайн жамаӀат, шун къемат де, тхан нах ду аьлла дац, копур кеста юккъе ву дахка а даьхкина, вахьа а хевшина дац, и тхан демократи бохуш долу хӀума, тхан маьрша бохуш долу хӀума, и маршо бахьанехь дац, тхан уццул делла долу къам дац, церан почём ца олуш дац, даша а ца дешиш ю, цхьаъ ца вешиш йохь дац, и цӀахь берш, царна луьйш Ӏаш ду шу дац, церан меттиг еза хир яра шуна, церан санна дац, дашо гӀишлош еза хир яра шуна, церан санна бераш шайн Дубайе лела лууш хир дара шу дац. И хӀума ду аша къуьйсуш дерг, а вуьшта цхьа контора ю шу дац. Аша тхан маршо цхьана меттехь ца ларъе аша. И демократи бохуш долу хӀума тхуна нохчашна санна хууш хӀокху дуьнен чохь стаг хир вац. Эс тӀехь дац спекуляци лелош, борш доцу хӀумаш лелий аша, къастаделий шу, тхо къаьстий аша, тхан йиша-вашах даьхий аша тхо, шича-маьрчах дехий аша тхо дац, эцу хӀуманна тӀехь, тхайн нохчаллий тӀехь ца дуьтуш аша тхо дац, аша тхуна юккъехь ца туссуш, питана ца дитий аша дац. ХӀинца тахана оха 4 шо хьалха дийцина долу хӀара демократи бохуш долу хӀума, хӀара нохчалла бохуш долу хӀума, хӀара адамалла бохуш долу хӀума, шу цунах дешаш дацара, цхьа шо хьалха а ца дашара шу, эцу чохь запись ю шу, тхо дайа гӀерташ дара шу, а тахана ша верг демократ хила гӀерташ ву шу. И пешаш хийца а хуьйцуш лелаш ду шу. Дика ду кху чохь болу кӀентеш, шуна массарна дӀахоуьйтур долуш дац, шун нах доций, шу борш доций, аша бийр болуш юьхькӀам боций, аша тхан нахана юккъехь бина тешнабехк буй, изий, шадерг дӀахоуьйтур ду шуна Дала мукъалахь. И цӀахь болчаьрга гуттара а, и цӀахь болчарна луьйш ду шу, и цӀахь болчара дац шаьш дохка а делла пехотинцаш ду олу, аша санна, и цӀахь болчара уццул тешнабехк ца бина тхуна. Аша бина тхуна тешнабехк. Тхан государство йоьхкина аша. ХӀокху дуьненна хьалха и тхан государство хӀумма йоцург санна лелаш ду шу. И борш доцчу даьккхина лелаш ду шу. Дала мукъалахь дац, и шуна дуьсур а дац, факт ю шуна иза дац. Ну, вай, нохчий, вешан демократи йолуш, и демократи хӀокху дуьненна хӀун ю ца хууш хенахь хилла нах ду шуна вай дац, и маьрша бохуш долу хӀума дац, вайгахь санна хилла а дац шуна. Хир дац шуна. И мелла а и тидаме даккхара аша, мелла хьалха даккхара аша. Шуна хуур дац шуна, шу тӀаьхьа кхуьур дац шуна, эс наха хьеха а деш дац, и хӀун ю ца хууш йолу хӀумаш, шайн вара дас лелийна долу хӀуме тӀехӀотта, и вара дас лелийна долу хӀума юьхькӀам болуш карор ду шуна, Делах тешар карор ду шуна цигахь. Шуна карор дац шуна хӀокхара дуьйцуш долу хӀуманна тӀехь юьхькӀам. Шу юьхьӀаьржа хӀиттор ду шуна, шу бераш тахана дойуш ду шуна, шу бераш шайн лууче дӀакхуьйсуш ду шуна, хьакхуьйсуш ду шуна. ХӀорш борш бац шуна, хӀорш нах бац шуна. Нохчашна йовза шуна, маьршо бохуш долу хӀума дац иза. ЧӀогӀа девза шуна, шайн дайшна тӀе дуьйла, шайн нохчийн хӀуманна тӀе дуьйла. Цигахь бен и маьршо яц шуна, цхьанне динехь яц шуна. И нохчий санна Делах тешаш нах бац шуна, хилла а бац шуна. Эс тӀедахьара шу. Дела реза хуьлийла, иштта хан ма яй аса. Иштта сайн Ӏаьттинчуьра дийцира аса. Маршалла ду массаьрга. Шен къоман маршо на первом месте, не личный маршо, къоман маршо. Шен къоман истори, шен къоман гӀиллакхаш лардан гӀерташ волу стаг вац. И мостагӀа вуй, хӀара вуй, и минуте бохуш, и ву мостагӀа. Шен хӀума дуй, шен дайшкара хьадогӀуш, махка бу вай, мотт бу вай, гӀиллакх ду, вай хӀумаш дац. И лардан гӀерташ волу стаг, мостагӀа ву бохуш волу стаг, мостагӀа и ву. Ну, хьо хӀун дан гӀерташ ву, хӀара стаг хьалоцу? Мел дерг чужеземный дуй, чуждый, вай къоман цхьаьнцце хӀума до, юьхьӀаьржо еш. Маршо меттиг я яц, нохчийн къоман маршо шаьш язйина ю. Цхьа кхечанхьа вай къоман маршо язйийр яц, нохчийн къома шаьш язъян еш ю, эцу къомо шен маршо ларъян, эцу къомо ларъян еш ю. Хьан-са цхьаммо маршо ларйийр яц, цхьа Магомед Ахмед вогӀур вац. Хьуна-суна ларъян лууш йоцуш йолу маршо ю, хьуна-суна ца еш йолу маршо. Цхьаммо ларйийр ма яц. И маршо хӀун ю, хьан и гӀиллакх, гӀуллакх, мел дерг хӀума ду-кх. Иза хӀан дика дац, хьо къоман массо а, шу муьлш ду, дамо? Хьо суна хӀун ян гӀерташ вай? Суна ахь буьйцуш болу мотт а, и гӀиллакхаш вообще ю Ӏаш ву, ю ахь сан маьрша цхьа а ма дина, хьо ву-кх мостагӀа. Но тахана хьоьга ма-дарра ала, ницкъ бац, хӀунда аьлча хьуна тӀехь хӀоьттина. Иран доккху миллиардаш ахча а девзаш. Десятками тысяч арми йолуш. Дукха шу муьлш ду? Шу эца гӀазкхи, шу на эца Ӏарбашна хьалха дойта делла нах, шу тхо ца лелла. Тхо тхайн маьршонна тӀехь хилла. Просто ницкъ ца тоьъна-кх тхан. Тоьийла а дац. Но тхо харц ду бохург ма дац, хьан ницкъ ца тора аьлла. Но шу ницкъ болу агӀор девлла шу. ХӀетте шу? Аша и ницкъ буй хилча бакъ ву бах вац. Ницкъ хилча вац. Стеган бакъ верг эша а оьшуш хуьлий? Ну, Дала мукъ лахь, эшам бац хӀара. Шу гучудевлла-кх шу. Ну, хӀара хӀун ду цхьа, къоман цӀийца гучудевлла-кх шу, къоман цӀийца. ХӀара вай цхьа маьршо тӀехь дӀадаха ницкъ тоьънехь бан шаьра къамелаш дийр ма дац. Шу гӀазкхаш тӀехь Путин наш президент аша бохур ма дацара вай хӀара 96-й годехь яьккхина цхьа къонош маьршо юй, аша и бохур ма дацара. Аша китайцаш бахара. Кхин бохуш дац. Нохчалла яц шуьгахь. Шу цхьамма олуш ца хилча, шаьш нохчий ду бохуш лелар дара. Шуна цхьа олуш стаг везар вац. ЛетӀа нах ду шу олуш верг, шуна везар вац. ХӀунда аьлча шу гучудохуш долу нах везар вац. Бош бу-кх нохчий юкъехь хилла, даиман уьш кӀезиг хуьлу-кх уьш. Эцу къоман хьал тишделча, хала делча, кхин кӀезиг хуьлу уьш. Юха жимма таделча, юха къонахой бовла а болу, юха и маьршо ларъян гӀерташ а дӀакхелла уьш, юха кӀезиг ло уьш. И кӀезиг белча хала хуьлу царна. Ахь и кӀезиг белча важа йохкийна хӀума шу, юха эцу гӀийлачарна коча а уьш кӀезиг бу олий. Цу тӀехь шайн сом, аьтто дӀанисбан гӀерта уьш тахана санна. ХӀун ар, хецам хир бу-кх даим. Путин даиман Ӏийр вац, Рамзан даиман хир вац. Ахмат Сила аша бохур дац даиман. Ветеран, гечделахь, хӀинца кхара массара а олу-кх иза, да, цкъа кху Жамбулатс олу иза, Закаевс олу иза, кхечо олу иза, вай мохк маьрша белчхьана, дац, вай къемат де дийр ду олий, дац. И 97-й годехь маьрша а баьлла, дац, цара дина гама ги вайна, ца ги вайна, а? Маьрша а болуш дац, и ша разбой йина, ша долу хӀума а дина дац, вай къам чам боцча а даьккхина дац, хӀокху дуьненна хьалха пайда боцча а даьккхина дац. Маьрша баьлча дира цара и динарг, вахаро, къинтӀера валахь, эцу жоьлгаш динарг хӀун дара, цхьа наха маьрша баьккхича арайолура и жоьлгаш, юй? ГӀазкхи болчу ца боллера хьуна. Жамбулат маьрша баьлча дира. И мел йолу жамаӀаташ маьрша баьлча арайолура. ТӀом болчу жамаӀаташ ма яцара суна. Гама гина хила ма хилла со цу лакхош. Уьш мел вара хаьа суна. Примерно муьлха къоман массо а хаьа суна. Суьйли мел вара. Карачаец массо а примерно дагабохуш бацара. ХӀара жамаӀаташ яцара. ТӀом дӀабаьлча меллиг хӀара къоман маьршо яй, бехке, и неӀ бехбан арабевлла. Цундела Сулеймановс баха оха тхайна луург дора, но аша динарг ду эцу къомана маьршо тӀе, некъа тӀехь. Сингаттам бира-кх шайна луург дина. АтӀийна деллара шу. ТӀаккха хӀинца тахана иштта маьрша баьлча и мохк иза дийр дац цара, кхин хӀун дийр ду цара? Кхин хӀун юьхькӀам бийр бу цара? ХӀокху дуьненна хьалха а ца би цара, цхьана а меттехь а ца би цара. Тахана догӀу куьйгаш лаьцна, пасе, масе лелаш, эцу гӀазкхийн куьйгаш лаьцна лелаш ма бай уьш. Дера бу-кх, эцу гӀазкхийн куьйгаш лаьцна лелаш ма бу уьш, дац? ДогӀагахь болчарна лоьхуш, кхечанна лоьхуш, вовшийн юккъехь мегаш бац уьш, товш бац уьш, вовшийн лоьхуш, юха цхьанне вовшах кхета кхара, юха массара демократи юьйцу кхара, и пешаш хуьйцу кхара, дац, догӀу кино чохь санна, дац? Цхьанне агӀо дац кхера, хӀумма дан а дац кхера, бух бац кхера, хӀо Европехь а, цундела, вахархо, и демократи хӀун ю, иштта адамна дӀайовзийта езаш ю иза, кхара цхьа демократи, цхьа хеджа костюм доьгӀна. Цхьа иштта гӀаскхашца цхьаьна дӀаволавелча, цхьа и ду аьлла хета юха адамна цхьа демократи. ХӀан, хьо хеджа костюм догӀари, хьо гӀаскхашца цхьаьна веттавалари, иза яц и демократи. Я вукхара хӀун а динарг цхьа пайда боцуш лелаш берш буй? Ну, вайна ду-кх иза иштта. Цхьа оцу Закаевс бийцинарш буй, цхьа ша золотой середина тӀехь бу, уьш дийа-сийа. Вот и хӀун а динарг, и лелаш берш а, и ЛДПР, и кхин ерг, уьш а, иза ю баха цара демократи, то есть. Иза нах Ӏехош ю, до хӀинца тӀехь цхьа казакаш возглавлять беш верг, иза а ву чу ваха а хиъна. Демократи нохчийн кхечу тайпана ю, кхечерниг кхечу тайпана ю бохуша, Французчу демократехь зудчун коч цхьа хӀун динарг юй, эрзин цӀена юй, цхьа хӀун динарг юй, нохчийн коч иштта яц, хӀун динарг юй бохуш, иштта адам ца кхета цунах, бакъволу и демократи, и культури, жизненный уклад шадерг перемешать деш ду кхара. Цигахь и дац иза. Демократия — это значит, что оцу къомо шена луург, шен махкахь шена луург деш ду. Не хьаким какой-то, не гӀаскхиш, не кхечу культурехь болу нах, не Ӏарбой, не марбой, не какой-то шайхнаш, а къам дуй цо. Цо решать деш хуьлу иза тӀаккха. В государстве цо решать деш хилча, иза демократия в формате государства. Вот иза ю и вай къомо и полностью из совет Ӏедал доьхча цигахьа проявить дина как раз таки иза ду. Волеизъявление народа, демократический путь выбрать йина, иштта дӀабуьйлабелла уьш. Амма хӀара иштта кхара цхьа кегош дац, цхьа хӀун дина демократи иштта юй, цигахь цхьа хӀун динарш хуьлий, юбкаш иштта хуьлий, хӀун дина, маре оьхуш бовш боьрша нах буй, цхьа хӀун динарг дуй. Иза нехан культури, нехан гӀиллакхаш ду аша дуьйцуш. Иза хӀора пачхьалкхий, ну, например, и Ӏарбой а хьаэцча, цигахь вообще яц-кх демократи. Церан и хьалхавевлла, короче, цаьргара ву-кх церан. Главный оцу тӀе хьалаваьлларг иза шадерг цо бохург хуьлуш ду цигахь. Амма цигахь хӀара ша йолу и ЛДПР ша ерг цигара хьайолуш ю-кх, оцу Ӏарбо махкашкарий, оцу Персерий цигара. И ша йолу хӀокхара юьйцуш йолу и хӀун динарг, и уьш лелаш буй, уьш лелаш буй, шадерг цигара хьадолуш ма ду иза. Иза яц и. Хьайн гӀиллакхехь воккхо йиш ца хилча, кхиниг ца хилча, хӀун демократи юьйцур ву? ХӀара хьалаца, ваша хьалаца, хьайн гӀиллакх дац, цу тӀехь хьайн махкахь, хьайн къоман, хьайн культурехь воккхо йиш ца хилча, хӀун демократи? Вал, къинтӀера вал, юкъара вал. Иштта хӀума ду, и просто и разъяснить дан дац, хӀинца даже вай кху чохь цхьаболу накъостий ца кхета цунах дика. ХӀинца именно и демократи боху хӀун ду. Иза оцу къомо, цуьнан къоман лаам бу иза. Это не какая-то система, не, как бы система ю иза, то есть народовластие, но это не идеология какая-то или не какая-то культурная там какая-то часть, или не, короче, цунах доьзна дац и цхьа нехан гӀиллакх, шен культури. Иза демократи йолчуьнгахьа цу къомо шена дезарг хоржуш ду. То есть хьан къоман хӀара мег, хӀара, хӀинца, например, Нохчийчохьа государственный язык мила хир бу? Например, цхьа миллион нохчи хьаоьцу вай. Государственный язык французский хӀотталур бу цигахь? Или Ӏарбониг хӀотта беза вай цигахь, или туркониг. То есть оцу къомо хоржуш ду иза, цу къоман дукхах болу наха, цара шайн устой ю цигахь дӀахӀоттош. Алло, аша хӀун Ӏарбой, хӀун Ӏарбой юьйцу? Тхо нохчий ду, тхан государственный мотт нохчий бу. ХӀун гӀаскхи мотт, гӀаскхи хӀун дина, тхуна хӀун дан оьшу гӀаскхи мотт? Тхан мостагӀий болу. Цхьа ещё понятно, но английский как международный мотт, любой кху дуьнен чохь цхьа хӀума леладан, юкъаметтиг лело цхьаьнца. Цунах ам цхьа пользу. Остальное гӀаскхи мотт ши цхьа иза, ну, иза муха а далахь, цу къомо хоржуш ду-кх иза. А хӀинца миллион нохчичо хӀун мотт хоржур бу цигахь? Суьйли мотт хоржур бу цара шайн махкахь, я хӀун хоржур бу? Даже цара харжахь а суьйли мотт, царна безаш бу-кх иза, значит, оцу къоман. Иза ю и демократи. Нагахь санна шайга вай нохчий акхар ма бахара, голубой вуй, хӀара кху чу а лелхаш олуш аса дац. Цхьа разный хӀун яздинарг, шу хӀара хьаяха гӀерташ дуй, шу однополый хьадахьаш дуй, цхьа хӀун яздина дуй, хӀокху хотя кхеран шариӀат чохь полностью вадиллина ду иза ма-дарра. И хӀума, значит, вай къам хила дезаш ма ду иштта, Ӏовдал галдаьлла кхара ма бахара, и хӀума шена харжа а хаьржина тӀелаца. ИбрахӀим, иза вайна гина хӀума ду иза, баккхийчарна гина иза, да, коммунисташ балахь, и Сибрехара цӀа даьхкинчул тӀаьхьа дукха хӀума гина. ХӀинца сан хенара болчарна, соьл кегий болчарна, баккхийчарна гина и хӀума. В каком смысле гина? И нохчий бац, уьш дац, шайн и маршо, и демократи бохуш долу хӀума дац, и маршо хилар лардеш хьабаьхкина бу-кх уьш. Ахьа ма-аллара, бутт елахь а дац, иза бутти царний гайтина-кх цара и дац, мел йолу агӀо гайтина-кх цара и дац, шаьш демократаш дуй, шаьш маьрша нах дуй, нехан маршо ларйой, тӀаккха иштта хьадогӀуш а долуш а дац, иштта нисделла дац вай, 91-й, второй год а дац, иштта ца нисделла вай и дац, эс маршо тӀехь, и тӀаккха раз аьлла, и печать тоха, и кехат нисдан, и тептар дац, и нисдан а дац, и шадерг дӀадаьккхина вайгара тептар, хӀума ца хилла вай, и тептар нисдина вай тахана, цехь. 91-го, второго года дац, гӀап аьлла дац, тӀе мухӀар тоьхна вай эцу, вешан демократи ю аьлла. Цхьанне новкъа яц, цхьаьнгге хӀума а ца бах, цхьанне динга а ца бах, цхьанне деги а ца бах, цхьанне хӀума тӀехь хӀума бохуш а дац. Эс тӀехь хьадаьхкина а ду, и уггар боьха копар кест доллушехь дац, баркъ уьш, и коммунист дац, боьха нах бу аларх уьш дац, царна юккъехь а дац, лела а хууш дац, вешан демократи хӀун ю а хууш, нахана хаа а хоуьйтуш, эцу СССР-ехь, Узбекистанехь, Казахстанехь, Киргизехь, Прибалтикехь дац, дов, вукху агӀо далахь дац, мел йолу меттехь дац, вешан дӀакхаьчча дац, вешан демократаш дуй, маьрша нах дуй, и маршо ларъеш дуй хоуьйтуш дац, иза бытовой системи тӀехь хьадаьхкина нах ду вай, тӀаккха эццехь утвердить а дина вай и 91-й, второй годехь. ДгӀарчӀ аьлла дац, тӀе мухӀар тоьхна вай цигахь, эцу шина-кхаа шарахь тӀемаш а би вай, ткъа и тӀемаш бинчул тӀаьхьа хӀара нах хьа а баьхкина дац, хӀара тахана хӀокху Европехь болу хӀара нах бац, хӀорш хьа а баьхкина, хӀокхара и вай шадерг а дац, хӀун ю а ца хууче, хӀумма доцче а даьккхина дац, тахана эцу Европехь, Западехь, цхьана а меттехь юьхькӀам хуьлуш доцуш, и вешан демократи аьлча дац, хӀокхара бехдеш, уже 4 шу хан яц вай хӀокхара бехдеш хьадогӀуш долуш. А? Демократи аьлча хӀокхарна сразу хӀокхара дуьйцуш дерг хӀун ду? Массара а дуьйцуш дерг а дац, и голубой, и ахьа ма баххара дац, и голубизна я, хӀунех динарг я, а хӀокхарна дац, Киркоров мега хӀокхарна, и важа мега хӀокхарна, и прическаш еш верг, и дашо сахьт делларг, уьш а мега хӀокхарна, уьш а бала боху хӀокхара, хӀокхара лелош дерг, и шадерг боьханиг ду, а вай я бохуш дерг а, и хила ма езара маршо ю юьйцуш ерг а, хӀокхара и маршо, аша юьйцучун маршо, хӀара боьханиг ду бохуш. А шаьш и боьханиг лелош а бу уьш, тӀетаьӀӀина дац, и деш а бу уьш. Эцу Европехь беш а бу, дац, иштта, эцу Западина, Европина хьалхара дац, и юьхькӀам беш бац уьш, ара а бевлла дац, политикаш балахь дац, хийцалуш бу уьш, дийнахь, буса хийцало уьш, чам боццуш болу уьш, как будто их никто не видит, и цхьанне ца гуш санна дац, божа доцуш хӀума леладо цара, цхьа муха эр ду иза, иза тхуна простой болу нахана цаьрга хьаьжча дац, эхь, бехк хета, хӀунда аьлча иза дуьненна хьалха эцу кепара хийца а луш муха хир бу уьш, эца Жамбетовх тара а белла дац, и ЖамбетовгӀеран тхан нохчий болуш санна уьш муха лелар бу, цунах пример а эцна дац, и шайн лозунг а йина цунах дац, Жамбетовх лозунг йина уьш муха лелар бу бохуш дац, тхан нохчий мотт буьйцуш, тхан нохчий бу бохуш дац, ара а бевлла и политикаш лелаш хилча дац, валла-билла дац, эхь ма хета тхуна. ЮьхькӀам ма бац тхуна и дац, тхох муха бешир бац дац, уццул бала хьегна дара тхо, уццул и езаш дара тхо, и маршо бохуш долу хӀума дац, эцу тӀехь чекхдевлла а дара тхо, вара да а ваьллера эцу тӀехь чекх. ХӀара нах дац, ара а бевлла а дац, уццул борш доцуш хӀума. ХӀай, догӀа цӀахь берш, йохкаеллий, ца йохкаеллий, тахана хьовсийша, и кегий нах шайна чу богӀуш болу, бист хуьлуш болуш дац, церан вообще дӀаяьккхина-кх и шадерг маршо бохург хӀун ду ца хаьа царна. Вообще ца хаьа царна и хӀун ду, хӀун лело деза а ца хаьа царна. Нохчийн хӀума дуьйцу царна, нохчийн хӀума девзаш а бац уьш, муха хилла а ца хаьа царна нохчий, маца хилла а ца хаьа царна. Хьан бохуш болчара дуьйцуш дерг хӀун ду, 120 лет нохчий муьлш хиллера бохуш. Тысячелетиями хьайогӀуш вешан бӀовш йолуш, вешан маьхьсарш йолуш, вешан вертонаш долуш, вешан истангаш долуш, вешан бух болуш нах ду вай, дац Мухьаммад-пайхамар хӀокху дуьнен чу а валале Делах тешаш долуш. ХьадогӀуш долу нах дац, тахана цхьана моментехь вай муха хьокхур ду хӀокхара, да, муха хьокхуьйтур ду вай, дац, тӀаккха вай тап аьлла Ӏан деза, хӀокхаьрга и хӀумаш а кегадойтуш. Селхана-м Ӏийра вай. Ӏийра иза, 97-го года вай тап аьлла ма Ӏийра вай, дац, хӀокхаьрга хӀумма а ца волуш. Ӏан йиш яц вай, ала деза вай. Шу нах дац, ала деза вай хӀокхаьрга, дац, аша лелонаш шайга харцонаш ю, шу борш дац шу, нах дац шу, шайн мохках дог луш дац шу, шайн нахах дог луш дац шу, ала деза хӀокхаьрга. Ца аьлча девр дац, селхана ала дезаш дара, тахана дийца дезаш дацара, селхана аьллехьара тахана дуьйцур дацара, но факт ала-м дезара тахана. ХӀара тахана тӀехӀоьттина гуш ду дац, шу вай вовшийн юкъахь дац, чам боццуш девлла, вовшийн оьхьаз девлла лелаш ду-кх вай, дац, нохчий ду бохуш, вовшийн оьхьаз девлла-кх вай, хьан вай маца леллера иштта, а? Вай дайша маца леллера эскепар дац, дена а, нанна а бохуш, дац, чам боццуш девлла. ХӀархо. Маьршо хӀун ю? Нохчийн къоман маьршо. Маьршоно шайн даьхна долу законаш ду, маьршо законаш ду. Эцу маьршоно эцу къоман мотт ларбеш балахь. И къоман мотт, хӀара цхьа мотт беза мотт бу, цхьана а динарг хӀара мотт цхьамма беза бу аьллера и, бохуш хьуна, вообще хьуна бойуш боцуш, хӀун бу ца хууш болу мотт буй цхьа? Хьайн ненера мотт боцуш, хьуна иштта цхьа беза мотт бу, цхьамма аьллера важа и мотт. Хьалайча, хьан гӀиллакхаш, гӀиллакхаш дац, цхьа гӀиллакхаш уьш ду бохуш хилча, хьан маьршоно хьан мотт ларбеш ца хилча, хьан гӀиллакх лардеш ца хилча, кхин хӀун лардеш ду церан? Лулахо чу ваха йиш ца хилча, хьан кхийдор йолу маьршо ю, кхин ма ца хилча, и маьршо хӀун маьршо ю? Маьршо хӀун ю? Хьайн гӀиллакх-гӀуллакх, мотт. Хьайн махкахь дай а ваша, хьайн хьалхаваьлларг, тӀехӀоьттинарг, уллехь верг. Харшкъа. ХӀара стага хьо деша вахча дика хир дара. Ваьхьа дика лор хир вара. Я хьуна деша Ӏедало ахча до, хӀума до, кхечо кхин хӀума до, караванчу грабить ца йо. Я те? ХӀокхеран цхьа а хӀума дац, хӀокхеран хӀуманна, цхьа а нохчийн хӀуманна отвечать деш. ГӀиллакх хӀокхеран нохчийн магош дац, хӀунда аьлча шу Ӏадаташ цхьаьна догӀуш дац. Бахь мотт вай мотт оьшуш бац тахана, Нохчийчохь Ӏамош бац, гӀазкхийн мотт, Ӏарбойн мотт бу, нохчийн мотт цхьа меттиг яц вай. Школехь хӀинца цхьа урок бен йисна яц, бахь ши урок бен йисна. Маьрша ду вай? Вай маьрша делахь цхьа урок бен нохчийн маттахь йоцуш Ӏаш хир дара вай. Представьте. Ах, хьуьжаршкахь, школа мел йина Ӏарбойн мотт, гӀазкхийн мотт, нохчийн мотт бан бац, вай маьрша ду. Цхьаболчара вай мел дика Ӏаш ду. Дера дац. ГӀиллакх дуьйцуш нохчийн меттиг ю вай. ГӀиллакх вайгара дӀадаьккхина вайна, дӀадаьккхинарг гуш ду. Цхьаболчара хӀара иза важа хӀара дӀадаьккхина, дӀадоккхуш ду, дисниг дӀадаьлча шо дӀаде. Маьршо, хьайн маьршо ю хӀун? Хьайн мотт, гӀиллакх мел ду. Хьайн къоман хӀума хьалха а даьккхина, и ду-кх. Цхьа а гӀазкхийн мотт бац, цхьа а Ӏарбойн мотт бац хьалха баьккхина хила безаш. Мел йолу меттехь нохчийн мотт. А кхидӀа муьлхара Ӏамор бу, шен луучо Ӏарбо Ӏамор, шен луучо английский ша мича гӀур ву, хӀун ду, наклонности хьажа. Суна лаахь ца лаахь, цхьа мотт кочу бен, хӀара мотт беза бу аьлла, мила ву ца хууш, цхьа махкара цхьа хьа а вогӀу, я? Цо суна цхьа хӀума хьоьху, ахь хӀун лело деза, ас хӀун лело, ахь хӀун де? Ахьа веача дӀагӀо. Хьо мичара веана, цигара дӀагӀо. ХӀара махка, маьрша махка хила безаш. Иштта хила дезаш ду вай хӀума. ХӀокхара иштта путать просто яр дуй и понятеш. Иза дуй важно. Потихоньку. Маршал. Дуьххьара. Вистало, вистало. Маршал ду шуьга массаьрга. И демократи яц, и хӀокху дуьнен тӀехь лелаш ерг, и адамех зависит деш ю, эцу пачхьалкхехь деш долу адамаш дац Ӏаш долу. Цхьа гӀазкхийн маттара аьлча, власть принадлежит народу аьлла. А, и Цхьа свободный выбораш ца хуьлу, массо а вахана шен луъург харжа хоржу цо, хӀара-хӀара дика хетачунна. Юха и хийцалуш хила везаш ву и. А не так, да он тоталитарный дуй, иштта йоцуш, честно, демократически, шен определённый хенахь. И демократехь волу, хьалха волург, цо шегара хӀумаш дезаш дац, и наха дӀахӀоттийна хилча, нехан интересаш, оцу пачхьалкхехь Ӏаш болу нехан интересаш дӀахьош хила везаш ву и. Массарна хууш хила дезаш ду лелош дерг дона. Ас цхьа масал даладо шуна, хьалха дона, до Зеленский Украине ваханера, тӀаккха цхьа уьш яра цо полезные ископаемые, цхьа природный, цхьа ресурс яра церан, цхьа хӀуманаш, цхьа карийна латта бухахь. Уьш цунна, цо бухахь бисина болу церан наха боху, нагахь санна цо куьг таӀадой боху, шаьш добро яла вахана вац и цуьнан куьг таӀаде аьлла. Шаьш и судить вийр ву боху. Иза демократи юкъа дохуш хӀума ду, шегара цо лело дезаш хӀума дац и. Нах реза хила безаш бу эцу къоман, эцу махкахь Ӏаш болу къам. Иштта го суна. Цара и цхьанхьа олу-кх и оьрсийн маттара аьлча, народовластие олий. ХӀунда аьлча адамаш ма дай, и интерес ерг, а не так, иза дӀахӀоттийна волу кхо-виъ стаг. И нах дӀабаьхкинчу хенахь цигара кхо-виъ стаг хӀумма ван ма вац, иза за ним народ стоит. ТӀаккха церан свободный выбораш хир еза. Иза юкъе права человека йогӀур ю, да, церан интересаш ларъе езаш ю. Иштта го-кх суна верховенство, суна цигахь гуш ерг, демократехь праваш ю, массо а юкъа мел долуш долу эцу хӀумаш хӀума дуй, и власть, разделение власти. И цхьа определённый срокехь дӀахӀоттош, и срок дӀаяьлча дӀавохуш, цунах шена, муха эр дара хьоьга до, шариӀатехь санна, саудиш хьалавойла, всё, церан карахь хир ду, юха церан бераш дӀагӀур ду бохуш, иштта хила дезаш дац. Суна иштта го, и демократи яц. Ибрахимс бохуш министр, министр даже дац, до машина скорость прибавить йинчунах министр вари, цуьнан яхь штраф туьйру-кх, тӀаккха массо а нахана нийса хетари, тӀаккха наха и закон соблюдать до, наха дӀахӀоттийна долу закон. Иштта хуьлу-кх хьан гуш ерг. Власть народа дона. Хуьлу-кх суна цхьа а кхин муха эр ду. Да, марша вогӀийла, да, хьуна дуьйцуш а хеза, хьуна, суна, вайшин хенара болчарна а хеза хир ду иза, вай иллишкахь дуьйцуш ду-кх, и илли ду вай, дийцар ду вай, дац, иштта, мехкан гӀовш кхеттачу хенахь, иштта кӀентий тӀе а бохуш, иштта йоӀ бахьана долуш, иштта хиллера бохуш, дац, тӀаккха хийцинера бохуш, дац, иштта хан-заманца вешан хӀума хийца а хуьйцуш, маьрша хилла ду-кх вай. Вешан хӀума мехкан хийца а хуьйцуш, дац, иза хан-заманга хьаьжжина, дац, адамега хьаьжжина, хуьйцуш хилла ду-кх вай, шадерг а иза тахана а хийца йиш йолуш ду-кх вай, хьажал хӀара тахана 21 век ду, хӀокху хенахь иштта ду, йоӀ маре яхийтар иштта ду, кӀантана зуда ялор иштта ду бохуш, цхьа вешан догӀуш дерг, вешан государствон догӀуш дерг хийца йиш йолуш ду-кх вай, тӀаккха маьрша хилар ду-кх и хан-заманца хийца, а цхьамма бахар бохуш долу хӀума хьа а лаьцна лелош делахь, вай маьрша дац, вай лай амал йолуш ду, вайгахь и товш дац, и цхьанне а агӀо догӀуш дац иза. Но факт ю иза, дац, и хийца йиш йолуш хилар вай, вай государственный строй ю вай, кхидерг ду вай, дац, вешан адамега хатта а хаьттина, вешан юкъахь хӀума хийца йиш йолуш хилар, хӀинца юха повторяться до ас эцу хӀуманна тӀехь, дац, вайна массарна а хеза-кх, иллешкахь ду-кх вай иза, дац, мехкан гӀовш кхетта, дац, и ши кӀант, дац, иштта хиллера, важа иштта хиллера, дийцарш ду-кх вай, дуй, хуьйцуш ма хилла вай, дац, эцу заманца догӀуш долу хӀуманца хийца а хуьйцуш, дац, маьрша нах хилла ма ду вай, тӀаккха тахана и маьрша хила йиш йолуш ма ду вай, но цхьамма бахар бохуш долу хӀума хьа а лаьцна, дац, вай вешан культурица догӀуш доцуш долу, вешан зуда маре яхийтар, кӀантана зуда ялор, вайца догӀуш доцуш долу хӀумаш, нехан хӀумаш ду бохуш, уьш хьа а лаьцна, царах даккхий а деш, царах цхьа даккха хӀума а дина дац, лела йиш йолуш ма дац вай, хӀунда дац вай, маьрша кхоьллина долун дела, маьрша долун дела, хьан каша хьайн ду, са каша а са ду, вай маьрша хила дезаш ду, иза вешан кешах жоп дала дезаш ду бохуш дац, вай вара дац, иштта Ӏамийна а ду вай, хьадохуш ду вай, тӀаккха таханлера хӀокху 21 векехьа ваьш государство а йолуш, и дӀахӀиттина вай хилча дац, вешан лууш долу хӀума нисса а деш, хьадаьхкичхьана довш нах дац вай, цхьамма бахар бохуш долу хӀума хьалоцуш делахь, вайна хаа ма дезий, вай лайш дуй, цхьамма тӀедуьллуш хӀума ма ду вайна, дуй? Ду. И Ӏаьрбой балахь, и гӀазкхий балахь, не имеет значения, какая разница? Вешан хӀуманна тӀехь вай чекхдовлуьйтуш ма дац иза наха, довлуьйтур ма дац цара. ТӀаккха и вешан хӀуманна тӀехь вай чекхдовлуш дацахь, вайна хаа ма дезий, демократи йоций. А и демократи маьрша бохуш дерг ду иза. Иза маьрша хӀуманна тӀе дахка вай, вешан хӀуманна тӀехь латта ма деза вай. Вешан и доза латто ма деза вай. Вешан кертахь къух далийта ма ца деза вай. Вешан керт цӀане ма еза вай. Эс лулахо вайх воккхавайта ма веза вай. Вай гӀиллакх гайта ма деза эс лулахочун. И гайта а гойтуш, и движение вай еш яцахь а, вай дохкалуш далахь. Тахана хӀара нах буй, эца Европе ваххойшнаш дац, цӀахь беш дац, иштта санна вай дохкалуш далахь дац, уьш бешина ма бац вай культура, вай маршо, вайн лур ма яц цара, жизни бакъ ма дац иза. ТӀаккха вешан консульстваш вай хир ма яц, Европехь хир яц, вешан паспорташ хир дац вай, вешан цхьа хӀума хир дац вай, дац. Миччанхьа дӀадахчи, эца Россияхь тахана дац, черножопые боху вайга, дац, вахтехь ду вай, дӀакийга вай, дац, лойгахь сеца ду вай, хӀокхахь бераш хьалоьцу вай, чудухку вай, дац, Украине дӀабохуьйту, шайн луург до цаьрга цу тӀехь, дац, а Европехь мила вешир ву вайх, гӀус бохуш, дац, а тӀаккха эццахь мажош йина лелаш бу хӀорш, дац, къемат де тхочу бусулба нах ду бохуш, дац, хӀара ворхӀ ду лелаш, дац, хӀокхарна демократи боху хӀун ду ца хаьа царна, дац, абсолютно, дац. Эццехь бехдеш ду вай, хӀокхахь бехдеш ду вай, дац. Армало вуй, Армало, гуьржичо, шу нохчий, шу хьалхалера нохчий ма дац, шу гӀиллакхаш стенга дан? ТӀаккха вай нохчий ду бохур ду, цара нохчий ду эр дац вай. ХӀунда аьлча вай тӀехьажа Ӏарбой гуш, ахьа ма аллара вай, цхьа посольство хир яц, цу ма хӀунда хир яц? Но цхьа Ӏарби махко, халифо, мичахь хӀун хила еза, хӀун ду, мила ду эр ду, мотт дӀагӀур бу вай, ас ма аллара, цхьа 15 процент висахь нохчий висур ву, 15 процент ду Алжирехь, кхечанхьа Суданехь санна, местное население, Египтехь копташ муха бу, Алжирехь 15 процент местное население. Уьш тӀебаьхкина аьлча, Ӏарбой хиларш бу, цара хьийза беш. Вайн юкъехь цхьа Ӏарбой хир бу нохчий, цара и бицар нохчий хьийзор бу. ХӀокхара дийр дуй, тахана дуьйцуш ма дай, хӀара дан дезий шуна, дай дезий, хӀара ди. Кхара и дийр ду, хӀорш Ӏарбой хуьлуш бу кхара. Кхетий шу, вай цхьа а мотт хир бац, гӀиллакх хир дац, цундела Армалочо хьо нохчий вац эр ду. Вай, ша Армало ву, шен культура а, хӀума. Гуьржичо эр ду, хьо нохчий вац. Хьо Ӏарбо ву эр ду. Ткъа къамелаш бийр ю, хӀа, вац. Нохчий на деле хир болтать дан ца деза. ХӀорш шаьш хьовх, хӀорш шаьш нохчий яцара, нохчий бу бохучаьргара и дӀаяккха гӀерта, шайгара дӀаяьлларг юй. Адо нохчо ву бохург вац. Цуьнгара дӀадаккха гӀерташ бу хӀорш. Шу нохчий ца хилар волу, хӀорш мостагӀий бу-кх, нохчий къоман именно мостагӀий бу-кх. Аса хӀун баха хаьа, Алкас, суна хӀокхахь гина, и власть яц, и цара йоькъуш ю мазут кепара. Цхьана куьйгахь юьтуш яц цара дуй, законодательный хуьлуш ю, исполнительный, судебный, и цхьана куьйгахь ца хилий, цхьана куьйга кӀелахь. ХӀокхахь шуна Францехь Ӏачарна гина хир ду, хьалха кхечийн главный яц шуна, но и нах реза боцуш, ара а бевлла, эца наха митинг олий цунах, и йина, иштта ара а бевлла, бола а белла, шайн тӀедилла хилча болу и цхьа, шайн эца нахана оьшуш долуш долу цхьа хӀума дарий, и хӀу дара ца хаьа суна, ну, цхьа причина и. Ну, народ не был доволен. И народ показал своё недовольство дуй, и отменить дира. А кхечахь гина суна, кхечу пачхьалкхехь, нахана письмаш кхоьхьуьйтуш, шайн цхьа корыстных целях эр ду хьуна, экономических дац, и хӀума чекхдаккха бохкуш бара, народ хьала а гӀаьттина, ничуть ли церан милици юй, цуьнан царна дӀаса а тоьттуш, Ас кхин генаваьлла ца боху, иштта дӀаса а тоьттуш, шаьш реза дац дӀаса аьлла, хотя иза наха хӀун динера хаьий хьуна, до, муха эр дара, до хи дуй молуш долу вай хи. ТӀаккха шуна гина ца гина ца хаьа суна, тӀаккха цхьа квартирашкахь хилча, домашкахь хилча, дӀайоьдуш хуьлу церан биргӀанаш, вай цӀахь санна дац церан. Эцце шайн шочкаш хӀумаш хӀиттийнера хьуна царна. И хӀиттийна йолушехь, наха боху, аша и хӀиттайна, шайга хӀума ала а ца олуш. Юха дуй хьуна, тхоьга цунах ахча ло боху аша аьлла, нах бега хьала а гӀиттина, и ехканчарна шайна тӀаьхьа дисара и дац, но иза а дара цхьана куьйга гӀур долуш. Цара и дӀадаьккхира. Народ, вуй, демократия, народ, власть ду-кх цигахь дуй, однозначно. Цара дӀахьош ду-кх и хӀума, иштта, эцунна аьлла боху, иштта хила деза. И праваш хила еза, массеран соблюдать дина. Цхьана карахь власть хила а ца еза, цхьана стеган карахь дуй, цо аьлларг бен да доцуш. И демократия яц. Это уже другое. Тоталитарный иштта ведь да, нах Ӏеха а беш, дӀа а воьдуш, цхьана куьйга кӀел а долуш. Аса мара передача иштта демократия аьлла хьахийна долу дера бахара аса. Гина хӀумаш ду. Вистхила, вистхила, хьо велча цхьа момент гойтур ву ас юха обсудить йийр. Хьажал, хӀара цхьа момент ю, оцу ИГИЛов вац, цо и цхьа кегий нах буй, цхьа жамаӀат чуьра уьш хьа а гуллуш, цара деш долу къамел вовшах. Шу, цара вай байича, вай делча, вай бусурба долуш делча, и уже кхачаме ду, амма вай делча проигрыш ма яц, вай бусурба доцуш лай, тӀаккха ю и проигрыш. А толам АллахӀа лур бу шена лууш хенахь. Вай АллахӀ Дала шен Ӏибадатах толлур ду, а не для того, чтобы мы вот построили государство. Всё, ма хетавела, я это знаю, всё, обычно. Кху чохь тема и ю аьлла гӀерта вара со. Хетаво, хетаво, у меня вопрос тогда. Ас хӀума хета, ас хӀума дуьйцу, а у меня вопрос, а хаттар кхоллало аса. А хӀун деш массо а бусурба пачхьалкхаш, и шу массо а из переступить дина Ӏаш бу хьан дийцарехь? Бу. Болехь, тӀаккха вай царна хьалха а дуьйла, царна метте катоккхина, вай дӀахӀаллакдайта, чу хьахадала гӀерташ ду вай. Цкъа потихоньку вай меттиг хьан метта оттина, цул тӀаьхьа по чуть-чуть вай гӀуллакх дӀадахьа а, и леладе, и некъ, и хьекъал ца а тоуш, и халкъ дӀахьа а даьхьна, оцу цӀера юкъе кхосса гӀерташ ду вай. И ала гӀерташ. ХӀинца иштта дара дийцар оха хьалха. ХӀинца гой хӀара, по чуть-чуть, по чуть-чуть иштта, цхьацца ког боккхуш, шарикатан тӀе боьлхуш бохуш, по чуть-чуть иштта, сразу кафирш дӀаэлча, цара тоьхна, короче, ван отар ву мел верг. Ткъа цундела иштта по чуть-чуть шарикат дӀахӀоттош бу хӀорш, иштта Европера дуьйна дӀа дац. Юха вай цӀахь по чуть-чуть подлог еш, по чуть-чуть кхидеш, иштта юкъе а кхиссина, и кхера по чуть-чуть тахана мича кхаьчча, вот просто хьожуш ву со, я наблюдаю вот за этой, за ихней стратегией, да, как они по чуть-чуть, в какое положение нас приводит вот эта стратегия по чуть-чутьовская. Бусурба динах эс петаш бу, важа ду аьлла, цига цу хенахь хилаш аьлла, и хӀуманаш дуй. Может быть, мы не понимаем, но мы больше понимали, хӀинца цхьацца болу цига дӀабахна 10, 20, 15 лет деш болу хьабаьхкина, хьарбой махкахь хьабаьхкина дешнаш буй. Иштта дика кӀентий а бу царна, дукха хӀума а хаьа, но цигара Ӏедалш иштта ма ду. Дагой царна шайна ваьший леташ, шайна ваьший тӀом беш, ваьший лелош. Оцу хӀуманах вай эца ца эцча, хӀун хуьлу вайна тӀаккха цунах цӀа а гӀерташ? Хьан дуьйцург нийса ду, тӀаккха и вайна дӀадахьалур долуш хӀума дуй иза? Ахь дуьйцург нийса ду, как бы хӀокхо хьалхо хӀинца дийцина шарикаташ кхин а егӀа ю иза. И догӀу маршо чохь ю, хьовсур ду вай полностью. Как бы ахь дуьйцург нийса ду, иштта АллахӀ дуьхьа хӀун а динарг, уггар коьртаниг, АллахӀ дуьхьа лелар, дӀакхалхар ду, не государство хилар, туда-сюда аьлла, вукхо йина комментарий, а мел дуьйцург нийса ду, только по чуть-чуть иштта сразу вай цхьа хӀаллакдийр долуш, цхьа иштта а ца деш. Цхьа сразу чу а ца кхийсалуш, иштта жим-жим цхьацца ког боккхуш, иштта дӀабоьлхуш бу хӀорш. И вот он думает, вот так вот, он думает ли он, я вообще щас не пойму, о чём эти люди думают. Они думают, наверное, ну, как бы одно из предположений. Они чё там думают, что иштта ша йолу ИГИЛ иштта ловза а еш, иштта по чуть-чуть хӀоттийта. Не, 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 со дуьхьал вац шуна цхьа шарикатан, короче, халифатан, цу хӀуман дуьхьал. Ну, вай иштта сразу чу а ца кхийшалуш, иштта жим-жим, иштта дӀадахийтича, иштта хӀокху кафирш, иштта еха а беш. Потихоньку, как будто бы государство, свобода, демократия, какой-то вот там наш вот этот быт, да, там постоянно, наше будущее, наши дети, потомки, как будто бы это не для них важно всё, да, вот это чтобы было. А вот кафиршна хьалха иштта пресс ца хьийза а дина, чтобы установить халифат во всём мире и слово Аллаха. И вот таким образом Идигов, Арцуев, Закаев и все остальные с 90-х годов цхьацца ког боккхуш, иштта пытаются прийти к этому шарикату, и по сей день эти люди вообще, они не понимают, с чем, что здесь. Либо они умышленно, я опять-таки, одна из версий, да, абсолютно эти люди, если они честные, кто из них, они не понимают, с чем они связались вот после 90-х годов, вот это всё, что нам накинули сюда, вот эти идеологии. Абсолютно они цхьа а цунах пайда эцна, я кхетта, хӀара хӀун ду, хӀара мича доьдуш ду, хӀара вай мича дуьгуш ду, шадерг. Полный ноль ю-кх цигахь хьагуш. Вот как на этом и буксовали, да, и кхеран ловзина ма ду иза, кхеран цхьа хӀуна подлогаш еш. Вай государственная религия ислам, мы же вот, мы же вводим это вам, государственная религия ислам, джамааты. Вы, конечно, не злитесь там, нас не убивайте, не взрывайте, нам теракты не делайте, мы вот вам щас введём, видите, исламское государство здесь, потом это, потом расстрелы там, потом ещё пятое, десятое, и цхьацца ког боккхуш сиха а ца луш, только шу сиха ма лойша, а то сиха ло шу бохуш, а. И вот на этом вот так вот по сей день абсолютно ничего нового там нету. Ибрахим, Яр тузики нийсо юй, цига чу ладугӀуш дукхох берш болун дела, они под них подстраиваются. ХӀунда селхана дара, хьо Абу Хьамза ву, хьо 92-й год тӀехь ву, ахь лелош дерг дош дац бохуш, цуьнан яра а цхьа отрывок. Абак, они под них подстраиваться дина вайн полностью. Кхетара? То есть люди, которые должны были, наоборот, как бы задавать тон, да, там, политик валла, хоть, короче, хьалхатеттина волу, как бы, депутат хуьлу, я законодательный, я исполнительный. Ты должен тон задавать обществу, понимая, куда, что происходит. То есть сначала ты, конечно, сам должен понять, кто эти идеологии, что за ними стоит, как это, что, а потом ты должен тон задавать. А кхара хӀун деш, что они играют в какую-то игру, со хӀокхузахь иштта депутат ву аьлла, вай иштта ког боккхуш, вай дӀагӀур ду шуна иштта, хӀун аьлла бохуш. А вот такое вот что-то непонятное. Ибрахим, интересно, хӀун ду хаьий хьуна, цу тӀехь Абак марша вогӀур ву. И хӀинца муха эр ду хьуна, хӀинца цхьа современный ду-кх, ша запись ю вай, ша дика ду вай, дац, цаьрца селхана дийцинарг хаьа вайна, томара дийцинарг хаьа вайна. Селхана дийцинарг, томара дийцинарг кхин ду цара, тахана кхин дуьйцуш бу уьш, дац. Иштта, как будто это цхьа нахана хаа а ца хууш санна, дац, и хӀума ду церан кегош дерг, дац иза. Но селхана дийцинарг кхин ма ду церан, тахана дуьйцуш дерг кхин ма ду церан, и цхьанхьа дӀаязъеш доцуш санна, архив йоцуш санна, 21 век ма ду хӀара, тахана ерш дийнахь, дац. Селхана иштта ма бацара, уьш тахана иштта бохуш, дац. А ма бахара, с 90-х годов они идут, идут, и как будто с 90-х годов мы это всё ничего не знаем, а кхара хӀун дина, хӀун лелийна. Шадерг хууш дац вайна? Шадерг гина дац вайна? Тахана Амма ду вай дуьйцург, хӀора дийнахь цхьаъ дуьйцуш, эцциге цхьаъ дуьйцуш, яркаш. Уггар Ва хьайнах кхуьуш бохуш баздерг хӀун ду? Цхьа а хӀума дац хӀокхунна тӀехӀоьттина. Цхьа а политика хууш, экономика хууш, я халкъо хаьржина хӀума дац. Иштта вай хӀокхул хир ду вай бахко, толахь туьйра, ца толахь. Вай ялсамане гӀур ма ду. Представь, вот хӀара нах бац. Ялсмане гӀур ма ду, ялсмане гӀур ду. Къам кӀел кхуьш. Представь, кхо дуьйцург хьовсийша, ца толахь вай оьшуш ма дац, вай ялсмане гӀур ма ду. Представь, хӀокху наха эцу къоман тӀехь хӀун дийр ду, вайнеш? Миччанхьа тахана ца кхосса, кхара кхуш, кхиниг ца кхосса, кхана кхечунна кӀел кхуьйсуш и мер ду. Ялсмане гӀур ма, ахь къоман хӀун ду, къоман, хӀокху дарже кхача хьовш адамаш дойуш, дарже баккха лууш бу, хьийзош, охьатоьхуш. И гӀажмаш хӀумаш еттар болу нах хье кӀел кхуссур дац, и къам гуш ма ду вай. Цхьа а эцу нохчийн къомаца цхьа хӀума дохуш нах ма бац. И къамел дерг я нохчий ма яц, газ ма ю. Представьте, хьажахь дуьйцург. Эшахь вай ялсмане ма де, вай хӀума гарет деш ма дац баккха. Хьажахь, эцу наха хӀун дийр ду хьовсийша вай? Эцара ладугӀуш хӀара эхь до вац. Хьуна эццахь суна къамел дан момент яьлла хьуна, эцу къамел долчийн дош ца баккха, хьажахь. Суна аьлча хӀун юьйцург эр дара ас, хӀара хьо нийса ма ву баккха. Хьажахь, хӀара ву-кх, хӀара стаг Ӏедале ма вуьйтур ву, хьажахь, мел лицемер ву. Эхь до, Ӏедале вуьйтург цо, цундела хӀара эцу Ӏедалх динарг гуш ду-кх, хьажахь, хьо нийса ву баккха цо. Ахьа аса эр дерг алуш вац-кх. Но халкъ представлять до бохуш, къамелаш деш бу, хьажахь, вукху баша. Вай ялсмане гӀур ма ду. Ахь къоман хӀун ду ахь? Вай дӀагӀо ялсмане, вода ма ца воьду, дӀагӀо тахана, дӀагӀо царна эккха а эккхи. А гӀур хӀара халкъ ма ду кӀел кхосса дезаш. А халкъ кӀел кхуьйсуш ялсмане болу, шаьш ца боьлху уьш. Просто и дуракаш тӀехӀоттар бац, яц ву. И къамелаш деш верг сразу сацо, бетта ом тоьхна бац. Дерриг сацо езаш уьш. Нийса ма ву бах, хӀокхо, дера вац нийса. Халкъ кӀел кхосса гӀерташ волу нийса ма ву. Эцу TikTok чу а хенахь ас Асланца Украина обсуждать деш Ӏаш ву-кх ас. Масийтта хаттар дахти ас, цхьа а хаттарна жоп ца делли цара. Цара цхьа луш долу, церан эксперташ хилла охьахевшина Ӏаш бу-кх уьш. Вай нохчех вай дерг дийцахь, яра дийцахь, важа алахь аьлча, вообще ца гуш санна тӀех а дуьллича Ӏаш бу уьш. Кхерийла суна-м ца хаьа уьш, хӀун ю те, я? Лама, Украине бохуш вара, Украине вон йиш йолуш вара. ХӀетте? ХӀунда ца ван ца хаьа? Украине дӀавон йиш йолуш вара. Ван ца вара иза. Ахьа, представь де, ветеран, хӀун яхь динарг Зеленский, яра вуьйцу, церан политикица охьа а хиъна, яра мила вара? Интервьюш ца луш, нохчий хӀоккхул тӀем тӀе дӀагӀур ву бо, имаш тӀом бийр бу, цӀахь гарехь дагний ца бохуш, Лама, Украинех хила везаш ву хьо, хьо цаьрца чу вуьтур ву хьуна. Вегар интервью йоккху, со-м чу ца витина цаьрга, со-м пхи-ялх кепара хьаьжна. Ца хьаьжна яц, шин кепара, кхаа кепара хьаьжна Ӏаш, пхи-ялх кепара хьаьжна-кх со. Хьуьнца со гӀерташ вац. ТӀаьхьара иностранный легион хьаьжира со, цул мел йолу кепара хьаьжира, пхи-ялх кепара. Ну, ахь санна къамелаш деш до, цхьа 20 000 стаг тӀом бийр бу, хӀара ас и дуьйцур дац. Хьо чу вон йиш йолуш ву, Ламай, ахь санна цхьа хӀора каналаш ас къамел дийр дац, айса дийр дара ас ван. Ну, болтать деш цхьа къоман цӀарах дац. Цхьа кӀел кхоссий, цхьа кхоссий. Вода, дӀавола хьо, суна такхетар ма ву. Вега ладугӀуш бу цхьа нах, хьоьллий баьсса нах болу дела. Тхо санначара, пайда боцуш ма лелахь, олу хьо санначуьнга. Ахь хьоьлла пайда боцуш беш хьоьга ладугӀу, хьо царна авторитет ву, Магомед хила цхьа нахана авторитет. Вуьйда, зонехь вор законе хуьлу авторитет. Ца хуьлу нормал нахана вор законе авторитет ца хуьлу, жоьлгашта хуьлуш ву вор законе. Магомед цхьа нахана, Ламаев цхьа нахана, ну, нормал къоман нах бала болча, я Закаев вац, я Сулейманов вац, я Кадыров вац. ТӀаьхьа эццал арми Россия елахь, суна вац Кадыров вац, я цунна уллехь беш бац, суна бац уьш авторитеташ. Суна уьш сан къоман мостагӀий бу. Со царна вахьа ца теӀаш, цхьа иштта хьавеана со, аьхка цӀера вала веза ас. Ламаев авторитет волу стаг, цунах стаг хир вац цкъа. Тумсо авторитет волу стагехь цкъа а стаг хир вац. Абу Хьамза вуй, авторитет волу стаг, цунна цкъа а стаг хир вац шуна. Абу Хьамза авторитет. Ламаев хӀун ю? Тузик хӀун ю хьовсийша просто, хӀокху хьаена цхьа блогер хила. Цунах цхьа волчо, я, ты должен быть президент. Ма ваьсса стаг ю. ГӀазкхичо аьлча мигна ша хӀун язйо хууш. Ну, нохчичо аьлча дац, нохчи вац. Тузик, Тузик ма ду, жал ма ду. Хьо Ламаеви, Тузики, овш йитахь, яра ма ву хьо парламенте а хилла, яра со кхеташ вац, яра хьайнах кхераш я газа. Доккха хӀума ду къаза, ша кхераш хилла, эцу Ӏедална тӀе а вошина. Цхьа дийцахь, царна под них поддакивать деш, муха а иштта. Церан настроенишка а хьоьжуш, Ӏаш шу-кх и дийго. 92-й год, да, кху тӀера гӀуллакх хир дац аьлла, чӀагӀле цунна, дукхах накъостал хир ду-кх цунна. Наоборот, йоьрша, Кхузахь нах юьйцу, яр юьйцу, Ӏаш ю. Нах яц шу аьлла, улле лохкур яра кхин уьш. Нах яц шу аьлла, лохкур йолу уьш яц. Цхьа авторитет шу, ас бакъ, действительно, нах яц, и къамелаш деш болу нах яц. Давайте лохкера, борш йоцу уьш. ХӀунда аьлча шу уллехь хилча, суна, со пайда боцуш хетар вай, лохкур бара нах бац. Дера бара. И нах, цхьа къоман цӀарах къамелаш дан буьйлу, охьа хуьйш. Шу шайн дегӀана нах йоцуш, шу къоман къамел ду нах. Ма яц. Шайн дегӀана нах йоцуш. Шайн ойлана йоцуш. Шайн ойлана тӀехь совцуш йоцуш. Вообще къайла а вале, хьан тӀехьа лишний раз дуй. Ас TikTok чу Ӏахайшина Ӏаш ву ас дуй. Цхьа а цо дуьйцуш пайдехь долуш хӀума дац. Шега дӀадала хаттарна хьан ца ала. А къайленаш, ну, айхьа данне а хӀума даш децахь, дӀа къайлавала, хьо важа цхьаммо а дагавоккхуш ма вац къайлаваьлча. Охьахай, чӀап, чӀап, чӀап. Цхьа эксперташ хилла охьаховш, наверное, шунца Украина обсуждать де. Вай кхин дийца хӀума доцуш санна хетий? А кхана хӀунца иштта ваха, Тузик, Тузик Украине вахар йиш йолуш ву шуна, интервьюш Тузик, ламай вахар йиш. Сулейман, Сулейман, хьо цига вахар йиш йолуш ву, хӀунда аьлча хьо соьл воккха ву, метташ вац, валх цхьа ши шо воккха хир ву соьл. Хьо цига, хьо цара тӀе оьцур волуш ву. Шу цига дан йиш йолуш ду. Ас бала бахьа шу меттехь валахь, со цига хир ма вара. Со гӀорта а ма гӀоьртина цига, масийтта кепара ваха. ЦӀера волчун сразу Стамбулехь шозза генконсульстве ма вахна цара ала аьлла. Со иштта именно цӀера вара. Но ас сан интервью шу цхьа балтат деш дохучу къомах цӀера сум, ас айса дийр дара ас. ХӀунда аьлча со хӀунда гӀоьртина? ЦӀахь сайн тӀом бан ницкъ ца хилла, гӀо дан таг ца хилла, цхьа а бала а ца хилла, вита а витина. Делахь, чекх ца ваьллера со, хӀокхахь тӀом бан герз ду хӀума а ду, хӀокху чекхвер вара-кх со. Сан мостагӀа хьаллера, мостагӀа ву-кх сан аьлла, иштта лелла. Но со цхьа интервьюш луш, цхьа нохчийн къомах къамелаш ца деш, ас сайн цӀарах дийр дара дуьххьара къамел, сан сайн къамел дуй, сайн цӀарах. ТӀаккха со чекхваьлча, нохчийн къомах къамел дийр дара ас. Со чекхваьлла, хотя бы жамаӀат цӀарах, иштта уммат цӀарах дича, иза нийса хӀокху ма дуй. Швеци мега бохуш, сабар дел хьо. Швеци, хьуна ду, нахана мега Швеци, хьо санна Швеци Ӏа Ӏаш йиш яц и нехан, аьттонаш бац, цума дац, нах цӀахь хала хене буьйлуш бу, Украине дӀабуьгуш бу, хьуна Швеци мега дера Швеци, хьанна мега. Но нехан Швеци яха йиш яц хьан санна. Уьш лаьа ца лахь, цӀахь ца Ӏийча ца болу, хьо Швеци вахий, Ӏаш ву цхьаболу нах и махка ларбеш, вай мел велла нохчий, Нохчийчуьра ара валха, и мел верг суьйле юхане вахий, вайн буьсур бац иза. Хьуна мегар ю дера Швеци. Но Афганистан ца мега хьуна, Сири ца мега хьуна, Швеци мега. Вот и къоман цӀарах, ну, ахь цхьа де, Тузик, ахь цхьа де, аш, цхьа Украина, цхьа кӀира даьккхийша. Со тахана ваха реза ву суна иза гӀо хиларх. Ас бах пхи, ялх вариант, пхи вариант, точно. Ас дийца, ахь хьайгара дӀадала дезаш. Нет, ас хӀара лицемерие ю, хӀара кхахьпан лелош йолу. Ас кхахьпан ца леладо ас. ХӀокху лелош долу, ас къоман цӀарах хӀара ю, 20 000 таг хьалахӀоттур, цхьа 20 000 гӀатта оьшуш вац тахана. Аша гӀиттийна. Швеце вахош, Польше вахош, цӀахь нохчий гӀитто ца оьшу. ЦӀа гӀой, ах цӀахь гӀовтта де до, цӀахь болчаьрга гӀовтта ца бохуш. Интервьюшкахь хӀитто безаш бац нах, интервьюш луш. Ав де, хьо дӀагӀой, я? ГӀатта. А до интервьюшкахь нах хӀиттош дац. Хьо интервьюш луш, а вал. Нах кӀел лакхуш. Дала мукъ лахь, леладойтур дац уьш. Шу лицемераш. Тузик жӀаьла ду. ЖӀаьлехь олу Тузик. Тузик ма шен жӀаьла хаза цӀе ю, жӀаьлехь товш хуьлу, цу новкъа а ца до. Хьо жӀаьла ду. Ламай, хьо шу жӀаьлеш ду. А, Сулеймана, хьо тӀом балур болуш дерг ву, кхин дац, яа меллур ю, я столовой чохь болх балур ма бай ю. Но хьо столовой чу гӀур вац, цундела дрон доху цига. Столовой чохь болх бан, яа ма тӀеяхьа езаш хуьлу тахана. Яа ма тӀеяхьа мел хала ду хаьа, лазийник дӀатакхалур ву шу, шу лазийник дӀатакхо ву, да, лазийник дӀатакхо кхераме ду, и дӀатакхочел дронно уьш бой. Шу гӀо дан гӀур долуш дац тӀом, тӀемалой шу йоций суна, аша деш долу къамелаш цаьрга. Шу лазийник хьатакхо гӀур дац, нохчи ву цигахь волу. ЦӀахь эзаршкахь хӀара дийр ду, шариат хӀоттор ду хӀара. Аша хӀума ма хӀийр ма я. Шу хӀокху чохь къамелаш еш Ӏийр ю-кх шу. Суна шу нах ма ца хета, сан шу тӀаьхьахӀиттинчарна хета, но цӀена нохчий кхетам болчун шу нах ца хета. Шу шайн цхьа аудитори еза, тхо санна деш дезар дац, хьо таг вац ала дезаш ду, цхьа таг, цхьа морш ца хилча, ша таг ву бохуш дела. Улле массара хаза а хезаш, вукхо, у тӀе а воьду, хьан йолан цӀе, хьо мец таг аьлча. ТӀаккха нахана ладугӀуш го, цо таг вац ма леци, и тӀе кхаччалц цхьа таг ву бохуш лелаш бо, ша хӀу, юха тӀе а вой, хьо таг вац, вукхо дуьйцу, хьо таг хӀунда вац дийца йолу, дӀадийча нахана го, и хӀунда таг вац. Цундела канал чохь хьо таг хӀунда вац, ма дарра, эца халифас кхечара дуьйцуш ду кху чохь. Хьан мила-мила алам ца ваьхьа? Но цхьа наха ала дезаш ду. Шайга дӀавечу цига вист ца хилийта, хетий, ветеран. Кхуза хьаван воьхьаш вац цхьа, цига дӀавечу цхьа вист ца хилийта. Хетий, иштта лечкъина Ӏаш бу-кх уьш, Европехь боллушехь. Со кхеташ вац цу нахах. Шайн Ӏедал помощь ехи, полици окружить вай, хьа а волий, оккхузе чу, оккхузе цхьанна площадки тӀе а яц, оккху чу а ваьлла, хьа а вена, хьажа, аша хӀун дийца суна, хьох лаьцна хӀун дуьйцуш ду шу? Давай, къастадай вай, кху чохь къастадай вай. Йош хьол окху YouTube чохь шарӀи а кхайкхуш, хӀуманаш, баснаш кегош, нах кхардош лелаш бу, как будто кхуза вовшах тӀекхача йиш яц. Отдельно телефон яц. Цхьа эзар стаг гӀаттор вац. Абат. ХӀокхара хьалий гӀаттийра, хӀокхара шариӀат хӀотто нах хӀитта халкъ гӀаттор дац вай. Тахана гӀаттор дац. ХӀара халкъ хӀунда гӀатто, шариӀат хӀотто гӀерташ болуш, и халкъ хьалий гӀаттийна. И цхьа нохчийн интерес пайденна хӀума дац, шу законаш ду, шариӀат, джихад бохуш. ШариӀатана вай цхьа стаг хӀоттор вац. Етиш, хӀорш шариӀато хӀотто закон, и вай къочуш дац, вай сабар дийр ду. Амма кӀел кхуссур дац вай. Арабский законаш интерес къочуш ду. Нах я дов, я йов Европе елош Ӏаш бу къовш. Хетий? Шаьш даш хӀума дац, хӀумма а ца даш Ӏад Ӏаш белара уьш хотя бы. ХӀумма а ца даш уьш, бист ца хилча, Ӏад Ӏийча а гӀолехь долуш хӀума дара кхара. Кийсале а Абак, Дас Дела реза хилийла. ХӀинца, кӀентий, нийса кхеташ дац, и демократи аьлла дац, и маршо аьлла дац, мелла иштта и темира, тахана хӀокху чохь дӀахьуш вай. Иза тӀехь лаьцна дуьйцуш а ду вай, иза дац. ТӀаккха вай, ветеран валахь, Абак валахь, Ӏадлан, хӀара вахархо валахь, дац, разница яц иза, дац, вай дуьйцуш долу хӀума дац иза, цхьа бытовой иштта цхьа средний хӀума хета суна эцу хӀуманна тӀехь. ТӀаккха хӀокху чохь хӀума тӀехь кхуьуш берш хир бу, более иштта цхьа мела развитый хир бу-кх эцу тӀехь дац, Тесла валахь, ИбрахӀим валахь, Барментал ву вай, доктор Барментал ву, кхин верг ву, Мурад ву. ТӀаккха иштта шайна хета-хетарг цара а дийцаш дац, демократех лаьцна дац, мела иштта цхьа гӀули хуур дара кхойна и дац иштта. Тема дӀа а ца йоккхуш, иштта мела эцу тӀехь чекхдевлча дика хир дара вай дац, нахана хаийтар дац, кхана Ӏуьйранна дика хир дара кхойна, и шена хуучо дац, иштта грамотно преподнести муха дийр дара те, и демократи бохуш дерг а, и маршо бохуш дерг а, и шайна иштта грамотно хуучо и дийцича дика хир дара иза, вон хир дацара иза. Оха тахана тхайн бытовой дуьйцу оха иштта. Может, нах тӀехь ца кхуьу хир бу эцу хӀуманна. Ала вахархо арифметики, математик оьшуш яц кхуза нах тӀехь хила. Явно кхуза цхьана агӀор, север, запад, юг аьлла, охьа а хевшина волуш, вовшах интернет чохь лелаш, Ӏаш йош цхьаъ кеге бохуш. Как будто хьол телефонаш ю, доступ ю, цхьа а российский границанаш яц пересекать, шайна юкъехь вовшах а кхетта, шаьш делахь, дика ду, тхо шаркъ кхуллуш ду аьлла, даже оцу хӀуманна тӀехь шаьш лаьтташ елахь, вовшах а кхетта, шайна юкъе барт беш ца хилча, нах ца кхардош, Ӏад Ӏе боху вай. Кхин бохуш хӀума а дац. Кхетий? Ца хаьа, кхин хӀун грамотно дуьйцуш ду царна. Иштта, вай, иштта, алам гӀоли дац, всё равно хьуна гуш бу-кх, иштта тӀехь кхуьуш бац, иштта тӀехь кхин лууш бац, иштта. ХӀокху вахархо. Хуур дацара те вайна, царна объяснить, хуур дацара те, хьекъал кхочур дацара те вай. Бам бац, Бамба ву иштта эксперт по демократии. Цуьнга иштта жим, иза вистхилийта чу дара те вай иштта Бамба, хьадийца иштта демократия. ХӀу ду иза? Плюс, минус. Хьо как бы эксперт по чеченцам ву, иштта изучать беш юха церца. Дукха ю хьан иштта, нохчашна юкъахь хӀу дан деза, хӀу дан ца деза, иштта разъяснять беш. Там вышестоящийчарна. Цундела хьуна как бы йовза там бара хӀара система, иштта демократия, нохчийн уклад, там иштта. Нохчи ву бохуш велахь, цунах хьакхалаш ду, вистхила иза велахь. Уьш вистхила маца витина аьлла. Когда у меня было желание вам что-то подсказать. Ладно. Ибраш, хьо хӀун дуьйцуш вара, хӀун демократия юьйцуш вара? И когда ты начал говорить о том, что если кто-то цхьа дуьйцуш хилча, хӀара дуьйцуш, ваза дуьйцуш, аьлла, хьа а лаьцна, чу а уьллина, туда-сюда бохуш. Где там демократия, где свобода слова? Ты ж собираешься, короче, тирании моя, ай, дуьйцуш. Вистхилар дац за то, что он что-то говорит, да, а не совершает преступление. Ты собрался, короче говоря, ты хоть понимаешь, о чем ты говорил? Его сажать, человека, да, за то, что говорит. В самом начале своей речи только за слова ты собирался сажать человека. Да, о какой демократии ты можешь рассуждать? Объясни-ка. Ну вот отвечаю, за свержение конституционного строя, за антигосударственную деятельность, там огромные сроки бывают. То есть, когда ты хочешь навязать целому народу, ведёшь подрывную деятельность против его суверенитета, это называется защита Конституции, бывает такая определённый орган в государстве, который, ну, как бы антитеррористический центр он считается. И вот за такую антигосударственную деятельность, это потому что самое важное, ты не просто на в данный момент проживающих всех граждан государства, не то, что на их свободу посягаешь, на их жизни и так далее, а ты ещё из-за того, что ты работаешь против вот этого государства, да, на его, скажем так, уничтожение или его оккупацию там чужим государством, то ты ещё на будущее поколения полностью, как бы, это не просто против какого-то человека или нации, а против человечности, можно сказать, то такого масштаба преступления. Поэтому оно должно преследоваться, пресекаться. И любое государство, которое себя уважает, у них вот такие структуры есть, которые из-за посягательства на конституционный строй сразу это дело как бы, ну, разбираются быстро. Лео, ты сейчас нагородил, да, это, разговоров, короче говоря. Ну, ты сказал, пожалуйста, можешь оспорить. В своей речи ты сказал, что вот если это что-то будет говорить, и дийцича, короче говоря, хьалаьцна, хьаваьлла кхузахь, скрутить вина, хьарчавина, дац, тоха а тоьхна, хӀуьйри, паяльник юьллина, дац, ты демократ тут, короче говоря, да. Это у вас, ты за разговор сказал, за то, что он будет разговаривать и говорить о чём-то, ты сказал, да. А сейчас ты уже обрисовываешь ситуацию по-другому. А, не, не, я это как бы образно говорю. Ну, за разговор тоже, смотря где этот разговор и кем он ведётся. Потому что если простой труболёт где-то что-то сказал, то это, как бы, да, его под наблюдение надо уже взять. В государстве, которое... Да, ты вообще не понимаешь о государстве и что такое демократия, а видишь, вообще по лбу, а. Не, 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 ты просто не в курсе, видимо, происходящего, да, там во всём мире, особенно с чеченцами. Ты как бы хочешь, я в курсе, что называется усыпить бдительность. Да, нет, я ничего не хочу, Ибрахим, не перебивай. Не перебивай. Я ничего не усыпляю. Я вижу, что ты не понимаешь, о чём говоришь. Ну, пожалуйста, можешь разъяснить. Свобода слова, да, да. И тут у вас свернулось, короче говоря, по ветру, да. Где-то что-то услышал, да, и свернулось, короче говоря, да. Всё, его надо закрыть, он антигосударственную деятельность ведёт. За то, что что-то сказал, короче говоря, да, и всё. Слова не входит призывы к антигосударственной деятельности, антиконституционной деятельности и к свержению конституционного строя. Антигосударственная деятельность, это кто решает? Это решает Уголовный кодекс государства. А, ну, разъясни мне, за какие слова, считай, какие слова считаются антигосударственными? Ну, когда идёт подрыв, то есть государство иштта хила ца еза, вайна иштта по Корану и сунне хила еза, вай халиф хила веза, вай амир хила веза, бохуша, то есть вай государство, вай конституция хила езаш яц, Къуръан, суннат хила дезаш ду аьлла. Вот такие призывы, они являются антигосударственными. Попробуй хоть один чувак, да, который эти разговоры ведёт в странах, где он проживает, вот в адрес этой страны антиконституционные вот такие заявления сделать. Посмотрим, сколько он выдержит, сколько время понадобится, пока его не привлекут к ответственности. Страны демократические, да? Да, да, демократические страны. А если мы говорим об диктаторских, как Россия или арабские страны, то там вообще Ахьмад Эллар с паяльником и этим, на бутылку. Чисто Египет ю, где раз режим изменить е аьлча, да, во-первых, у тебя исламофобия, да, ты против ислама, за ислам цхьа хӀума аьлла чу вулуш ву, да, ца. Ну вот ты чистый, короче, египетский. Не-не-не, да. Чисто египетский модель ю ахь хьаялош. Там демократии нету, там ислама нету, там есть тирания, да, ца. И ты сейчас рассказываешь о чём-то, да, про какую-то демократию, там что-то ты хочешь сказать. Кстати, Ахьяда зачем вы ругаете? Он с 96-го года первый мне заявил, короче говоря, в ноябре уже месяце: «Нет, нам не нужна арабизация», бог. Егоров, ещё ты, короче говоря, там под стол пешком ходил, когда он первый, короче говоря, да, такой был, это, демократ. Я его заслуги перед государством ни в коем случае не собираюсь вообще как бы умалять. А у него не есть заслуги? Но есть заслуги? Не знаю, если есть, то скажите. Я считаю, что есть, потому что изначально вот эта там работа в парламенте, скажем так, до первой русской. Там нету работы в парламенте, там половина, 10% стукачей прошло ещё. До первой русско-чеченской, там какие-то его заявления, выступления, я не собираюсь на это посягать. Но на то, что он антигосударственную деятельность вёл, вот в сговоре с Яндарбиевым и вот эти под давлением каких-то, то ли под давлением, то ли за бабки, вот это, подлог еш, потом цхьацца ког бохкуш, вай иштта жим-жим хӀоттайтина ши шариат бохуш. Вот эта вот игра, она уже, за неё как бы тоже ответственность должна быть. Я так понимаю, ты не знаешь, кто такой это антигосударственная деятельность, и под неё ты, короче говоря, любого готов объясни, объясни, вот тирания. Объясни. Ну, что объяснять-то, если ты не знаешь, да? Этому учиться долго нужно, да? Это иметь уже знания нужно, смотри, ты не знаешь, опыт нужен, да? Ты не знаешь, аьлларах, то маца, ты вот разъясни, где я не так что-то говорю. Хьадийцира хьоьга, хӀинца хьадийцира цара хьоьга, да, что ты рассказываешь про Египет. Бамба, буьрса хила, маршалла, вех ма била. Это не для Ибраима персонально, для нас, для посетителей, для слушателей, потом там, кто в Ютубе будет слушать, вроде бы образованный, грамотный, взрослый человек. Может, мы не понимаем, что такое демократия. Может, Ибраим тоже не понимает. Или антигосударственные действия, которые вы сейчас обсуждаете. Иза объяснить де, Ибраим, и ца деш, для общества, вай нохчий къоман. И вариант аьтту бала баца, Исламофобщина, что-то объяснять я не собираюсь. Мне уже давно это говорили. Исламофобщина. Я вас слушаю и делаю выводы, да. Начал оскорблять. Сейчас последнее время у нас появилось, короче говоря, оскорбление дали. Нет, это не оскорбление, исламофобия. Еш оскорбление, еш, нах ма бай, кху чохь дукхах берш, да, ца, по-разному, да, ца, маргиналы, люмпины, да, ца. Ну, я и буду поэтому, да, говорю, для общества. Исламофобия, ма бай, ха? Вот он сейчас даже показал, да, что вот если ты будешь говорить за шариат, за что-то, всё, и чувал, короче говоря, да. Он сейчас только что обозначил. Кхетий, да, он ничего не обозначил, да. Он обозначил только из-за того, что ахь ислам дийча, да, просто багах хьадийча, чу уьллина, короче говоря, таӀзар дан деза цунна аьлла, да, это не демократия, хӀокхо юьйцучул тирания. Просто ма дуьйцу. А, со ханш Я призывы к свержению антиконституционного. А, вистхилийта, вистхилийта, хьаллакхе, хьаллакхе. Кху зрителям всё равно хаза ма хаза, особенно. Асам, со хеш чола, со чекхвалийта аьлла бохура аса, если он меня слышит. Бамба, может быть, он ошибся, может быть, он неправильно сказал, может, он исламофоб. Кто бы он ни был, дело сейчас не в этом. Я же тебе с самого начала сказал, не для Ибраима или, не знаю, есть здесь, нету, не для антитеррора, не для антиисламистов, там, исламофобов, как их там называют, для народа, нохчий къам. Им объясни, они, ну, какая-то часть, процент, может, будет слушать, потом передавать. Что такое демократия, что такое антиконституционный строй, хорошо это для нас, плохо ли это для нас. А то, что сказал Ибраим, да, ну, пускай он неправильно, может, ошибся, может, неосознанно, необдуманно, там, не знаю, как угодно. Если сказал, сказал. Сейчас от того, что он будет 100 раз оправдываться, от этого смысла нету. Никому это не нужно. Просто серьёзно, я считаю, как взрослому человеку я к тебе обращаюсь. Всё, со ваьлла дальше, Ибраим, цо жоп ло, ла жоп далийта, шен ла цо жоп ло, шен цара цо ма ло, шен ла ма ху иза. Дальше шайн дистхила. Баркалла, дош далар. ДӀаваха сразу иштта хилча, дӀа ма веди. Ничего, всем целом, да, ладуш. Смотрите, демократия в её классической форме невозможна в современном мире. И всё, что в современном мире есть, не является демократией в классической форме. Вот. Это популизм. Ца делахь, шолгӀа делахь. Я считаю, в шариате есть несколько форм. Не то, что там сейчас вы сейчас всё время арабские страны тыкаете нам в глаза. А есть несколько форм государств, да, дозволенных с точки зрения шариата. Но закон один, шариат. Это, вот, и без этой формы вай пачхьалкх хир яц, да, шариат ца хилча, да. А то, что там будет, короче говоря, как избираться будут, это уже это процессуальные вопросы, да, конкретики, я в неё вдаваться не буду, там, глава государства и так называемый парламент или совет государственный, назовём, да. Иштта, а то, что вы говорите, демократия, надо было Ибраиму готовиться, да, если он там себя считает тут проповедником демократии, хотя бы подготовься уже, сколько лет я вам первый раз эту лекцию прочитал, вы тогда её не захотели услышать. Ты даже подготовиться не можешь в своей речи. Тогда зачем людей дурить-то, я вот не пойму. Невозможна у нас демократия, которую ты говоришь. У нас свобода возможна, да, кхетий, паргӀато возможно, да, но невозможно то, что говорит. И у нас только шариатский закон возможен, да, а не то, что кто-то что-то придумает. Понимаете вы? Всё, всё, ваьлла. Шариат правление йолуш бахьа, главное, главное. Собар де, собар де, сих ма ло, шариат. Шариат правление разные ю. Это шариатский правление разные ю. Ад ца а шу. Шу ад ца а, Тебе вопрос поставили, разъясни нам, что такое демократия. Мы все здесь как бы ученики, на партах сидим. Ты очень грамотный, 10 раз объяснял, Ибрахим, я тебе офицер. Объяснял. Ты не хочешь слушать. Есть классическая демократия, да, это аристотелевская демократия, да. Она не прожила и 30 лет, чтобы вы знали, да, и что. Что такое демократия? Демократия, что такое? Причём здесь Аристотель? Ещё раз говорю, влиятельные люди. Ажан, там голосуют только влиятельные люди. Никакие женщины, никакие дети, никакие это, пришлые люди не голосуют. А коренные люди, которые имеют влияние, защищали там родину, там, и знающие люди. Ты знаешь, что такое агора, короче говоря, подожди, сейчас я правильно. Там был, короче говоря, в древних Афинах такая ниша под скалой была. Там помещалось 300 человек. 29. Вот они между собой голосовали, да, и все. 100 тысяч населения, свыше 100 тысяч населения, демократия невозможна. Унхен чо. Все. Унхен замна, короче, цана. Цигахь хилларш ца дуьйцу вай. Вай в современном мире, это основы, современные основы шуьйш. Основы шуьйш. Да, да, но сегодня в современном мире, вот чеченцы, например, мире это голосовали в 91-м году, вы выбирали себе президента, явка 72%. Женщины, пожилые, молодые, мужики, весь народ голосовал, 72% проголосовали за Дудаева. Понимаешь? И из этих 72% 90% за него были. Остальные как бы, ну, за другого кандидата или воздержались. Это что, неправильно у нас все как-то работало? То есть это все дебилы? Момент, мы играли по правилам Советского Союза. Начальный момент был, мы по-другому не могли играть, да. Ну, в принципе, он выдвинут был влиятельными людьми, да, и это закончилось то, что люди эти влиятельные победили, да, этих влиятельными людьми, Конгресс. Я сколько тысяч человек там на Конгрессе участвовал? Эш ма бит, у нас были всенародные выборы, и с явкой 72%. Из этих 72% я сказал, он выдвинут был от Конгресса, Общенационального конгресса чеченского народа, я сказал. Это по барабану. Его выбрали только посредством голосования. За него проголосовал чеченский народ. Его выбрали, да, выбрали, да. Хотя это на тот момент, не выбрали. Я еще раз тебя повторяю. Его выбрали всенародно голосованием. Только тогда он стал президентом. Ты отрицаешь, что ли, всенародный, это, или вообще, я что сказал? Его выдвинули серьезные люди, да. Все участники Конгресса, Общенационального чеченского конгресса, да, всемирного, или общенациональный, или, да, его выдвинули. Его кандидатура прошла, и, в общем, на выборах она выиграла, да. Но мы были вынуждены тогда, находясь в составе Советского Союза, да, играть по тем правилам. Других правил невозможно было. В шариате тоже это возможно. А как его, по-другому, как его надо выбрать тогда? Окей, демократия, если не подходит. Выбрали, добрый день. Мы его выбрали так, как тогда, короче говоря, да, ситуация, среда была такая, да. И сейчас можно как надо выбирать? Как надо выбирать? Там несколько вариантов. Несколько вариантов выбирай в шариате, несколько вариантов. Влиятельные люди выбирают, да, допустим, которых уполномочит каждая община, да, от себя, который соображает, что такое политика, а не на эмоциональной основе. А кто будет вообще этот шариат выбирать? Как его выберем? Шариат выбирать не нужно. Шариат, судебная система. Он чисто насаждается, да, силой? Не, он есть, во-первых, да, и он, короче говоря, не насаждается, он устанавливается, и все, судебная система устанавливает. Все законы шариатские. Дукхах долуш бара, ахча долуш. А валла, не сочиняйте. Да, ахча, ца ахча, короче говоря, да. Ну, как ты выберешь вообще шариат? Как ты можешь установить шариат? Шариат не выбирает. Его не устанавливает. И судебная система, а я установить, то есть государство. Откуда он придёт тогда? Как вы его нашли? Как вы? Которые изучили шариатское право. Вот, и ты устанавливаешь судебные участки, да, или, там работает схема: подняли руки и сдались. Вот, а, нет, вот если люди против шариката, вот люди не хотят шариат, например. Дальше. Ну и что? Какие люди не хотят? Например, хир дац вай. Бусурба нах все хотят, да. А бусурба нах. Ну, подожди, подожди. Вот сразу возникает вопрос, сразу возникает вопрос. Это какой шарикат вы нам несёте? Ваххабистского толка, суфистского толка, потом хабашитского толка, шиитского. Твоя некомпетенция говорит о том, что ты не разбираешь. Шариат, он один шариат, и всё. У хабашитов, подожди, у ваххабитов, у суфиев. Фикх цхьаъ ду. Подожди, а шайтаны это кто такие? По какому шариату это шайтаны? Ваххабист. Это глупости, не спрашивай меня. Ваххабисты являются шайтанами. По какой акиде? Так и не понял. Ты сейчас о чём говоришь? О судебной системе говоришь? Я говорю о пути имени Ахмата Хаджи Кадырова. Акиде говоришь. Я, это не ко мне. Я говорю о пути, путь имени Ахмата Хаджи Кадырова. Шайтаны, борьба с шайтанизмом, с шайтанами. Кто эти шайтаны? Вопрос. И как с ними, по какому шарикату с ними надо бороться? Ну, это, на взгляд шариата, да, шайтанами являешься ты, Пажмот и такие, как вы. Ну, понятно, я сейчас не о нас, я сейчас говорю, какой именно, твой какой шарикат? Твой какой шарикат? Вот я, например, гражданин, мне интересно до того, как меня на какую-то бутылку шарикатскую посадят, знать, посадят ли меня на неё и что будет происходить. Поэтому я у тебя спрашиваю, это что за шарикат ты мне устанавливаешь? Потом будут там выборы всенародные, я смогу потом голосовать, если мне не понравится? Если ты... Зачем ты мне слово давал, если ты не можешь, короче, это, и ответы, да, не только выслушать, ты их понять не можешь, не говоря уже на эмоциональном уровне. Зачем ты мне вопрос задавал, Алла? Я у вас слова не просил. Бамбас буьйцург. Мамба, тебя зрители будут слушать на Ютубе. Отвечай. Делла шун дерриг уже. Какой шарикат ты нам хочешь устанавливать? Объясни нам. Ну, я уже третий раз вынужден повторять, Ибрахим. Вот зрители пусть и судят, короче говоря, что я ответил, правильно или неправильно. Дай, можно мне ещё раз вопрос задать? Шариат нормально дуй, ахиг дуй. Я хьо гӀожам шуьца хиг ду, я расстрел. Абакс. Собареш. ГӀуч бу со буьйцург, гӀуч. Шега хаттар дай, ти пурбоеш. Продолжайте свой разговор, я не собираюсь это дальше говорить в таком тоне. Бамба. Что идите, расстрельный, и в зависимости от твоего преступления и наказания, он и цахе, массана. Бамба, можно второй вопрос, который Ибраим не можешь задать правильно, поставить? Нет, нет, всё, закругляемся, я выхожу. Шуьга цхьа хаттар. Короче, слив яр, чистый слив яр. Я сейчас продолжу всё равно этот вопрос. Может, шуьга чекхдаккхийтиш. Усуль фикх это один. Без разницы, по какому он будет. По хабашитскому он прав, по ваххабитскому, по суфитскому усуль фикх это один у всех. Но этот шариат установить должна какая-то власть. У этой власти должна быть какая-то акида. Акида уже разная. У хабашитов одна акида, у суфистов почти схожая с хабашитами, но чуть-чуть там расхождение. У ваххаби-салафитов другая акида. Тогда получается, не, хӀу олу цунах, казус олу цунах, или как, не знаю, вот, и премудрые словечки я уже подзабыл в связи с обстоятельствами, нежелания разговаривать на русском языке. Возникает вот эта ситуация, когда есть определённые группы людей, у которых есть акида салафитская, акида хабашитская, акида суфитская. И когда вот эти три группы, ну, и там есть их ещё много, но самые основные вот эти три группы. И потом идёт борьба у этих три групп, какая из них заберёт власть. И у них между ними идёт война всегда. Тысячи, ну, скажем, там, тысячи лет, к примеру, плюс-минус, после первых 300 лет со времён пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, идёт борьба, ну, тысячи лет, скажем, плюс-минус, так, вот так. И у них будет междоусобица, это будет междоусобица, получается. Потом одна какая-то из этих групп, у кого больше сил и власти или последователей, придёт к власти. И всё. Вот эта власть, которая, эта группа людей, которая захватила власть, считает всех, кто думает по-другому, неверными. Если они будут салафиты, то все остальные будут мушрики, там, муртады, ширки, это, и так далее, и тому подобное. Если придут хабашиты, суфисты, все остальные будут шайтаны. И вот, и все это, если они будут исполнительная власть, вот эта судебная власть, потом исполнительная власть будет выполнять свою работу по шариатскому кодексу, отрубание рук, голов, там, ног, забивание камнями и так далее. И духи. И на этот вопрос было ответить очень просто, но Бамба почему-то не захотел ответить. Бамба. ИбрахӀим, цунна тӀе вало гӀертара, цхьа ши де хьалха инера, тема затронуть. Выбор еш, хӀунда ахьа ИбрахӀимин и хаьа, ца хууш вац. Потом там в итоге будет то, что в Сирии, Ираке мы видели, да? Да, да, да. Всех людей, да, когда всех подряд будут мочить. Хотя там не просто вот в Сирии, Ираке было среди суфистов или хабашитов, а эти все были ваххабисты, понимаешь? В Сирии и Ираке все были поголовно ваххабисты. Но у них тоже разные течения, понимаешь? Кто-то Джабхат Нусра, кто-то там Даиш и так далее. Поэтому вот в такой ситуации, что будет там, как бы на опыте уже, плачевном опыте Сирии, мы чётко можем показать обществу, как этот механизм работает и как он сработает и к чему он в итоге приведёт. Когда международная общественность полностью замочит всех в сортире и начнёт опять освобождать этот народ, который там живёт, и попытаться его опять там, его, если всех перебить там будулаков, которые разбегутся потом, как сейчас разбежались, потом снова в народе останутся вот эти вот неправильные непонимания, да, тхуна шарикат деза, тхайниг иштта розовый, пушистый ду шуна бохуш. И опять эта почва, она остаётся. Опять и опять остаётся эта почва в обществе. И вот сейчас, например, так, Кристал. Он уже догадался, соскочил, кхета, дукица, он подводил, ахь дуьйцуш дерг цхьаьна дара, он догадался, соскочил он, поэтому. Не, не, цо аьлча нормально, ну, из как бы, да, са вопрос, да, хьакхуш, иштта нормально, навье через. Изам слиться один вагӀар сразу. Цхьа хаттар дара-кх хӀинца и шариӀат дуьйцуш вара, и шариӀат иштта дуй, вуьшта дуй бохуш, цхьа дика девзаш йоккха тера дара цунна. Цо кхечара и шайн шариӀат девза бохучара. И шаьш мичара Ӏамийна цара дийцича, вай нохчийн къомо Ӏамадийр дара-кх, а то и шариӀат аьлла, и дош алар доцург, и хӀун ду ца кхеташ, и ца хууш ду вай къам. Мичара Ӏамийна цара хьадийцича, вай бисинчара, массара Ӏамадийр дара. Дийцахьа тхуна аьлча, дӀавахара. Хезний, Ибрагим Никархо. Маршо, хӀун яра хьан цӀе, Акраман? Акраман вац. Маршалла хуьлда массаьрга. ХӀо чохь дӀаюьйцуш йолу запись, вот, хӀо чохь еш йолу запись, куда они публикуются, это открытый источник ю. Полностью открытый он, ЧДП YouTube. Можешь все наши косяки, какие-то оговорки, какие-то противоречия там. Короче, у вас огромная работа там, можете вкопаться. Вот тогда вам по-честному, каждому по оранжевому айфону Pro Max 17-му, 2 терабайта. Путин, вот ребятам раздай там, ублюдок. Не, вот косяки я искать не буду, просто момент я сумгаруешь. Моргал. Заранее всех предупреждаю. Айфоны 17. Вахархо виштала. Слушаю, окей. Дуки, марша вогӀийла, цхьа доккха хӀума дац аса. Марша. Евро нохчий аьлла Арсен. Дукха хан яра суна хеза. Иштта мировой, и цхьа 8 миллиардов ду вай, мировой. Юкъара шайка дац, цхьа йоккха мир ю вара дац, цхьа именно вай нохчий цхьа миллион бай дац вай. ТӀаккха и вай миллион бай доцуш долу нохчий, хӀокху миллиардами ду вара адамаш юккъехь дац. А вай хӀунда ду и Хезаш вац цо вахархо. Массарна а мегарг шуна хӀунда ца мега бах? Чуьра ара кхуьйсина те, дӀавойта. Маршо шуьга, цхьа хӀума ала мегарий? Маршо гӀел, дера мега шиъ а, кхоъ а ала. Со хӀун ала яьллара, вот, насчёт шариата. Дело даже не в методах наказания, а в том, за какие проступки эти наказания. Эти проступки в чеченском народе даже в голову не приходили нам в самых страшных снах. Вот, как нам можно это принять, если у нас такого нету? Вот, я имею в виду, вот, не методы там забивания камнями, отрубания рук, выкалывания глаз, а вот сами вот эти вот погрешности, за которые нужно наказывать. И кодекс маситтазокъ чохь еш ю, уши от него вянут, и как-то то, на что не способны нохчи никогда не были и не будут, за это как бы наказание уже вынесены, а нам это не присуще. Вот, и дукх-дукх. Заза, Заза. Цула и кодекс есть. Заза, марша йогӀийла, именно и хаттар дара сан. ХӀара миллион бай доцуш долу къам дац, хӀокхахь миллиардами ду къам дац, именно вайна дац иза, ша волу и шариӀатчик, ша волу и шариӀат, и ша долу и хӀумаш довза дезаш хилла теша вайна, вешан закон долуш, вешан бух болуш нах дара вай, цундела хаттар дара сан, и евронохчийчуьнга дара со. Обязательно вайна довза дезаш ду и, вай нах дуьйцуш. Вахархо, цхьана секундан собар де. Я имею в виду, как можно людям, живущих в горах, прописывать запреты на прыганье на пальмах, например. У нас пальм нету. Вот вы понимаете, о чём я говорю? Или там в снежных местах там свои какие-то, где много снега, цхьа хуьлу, вот, кхета шу ас хӀун боху, вот, Очень там понятный вопрос. Абсолютно любому ребёнку даже понятный, ясный вопрос. И ца кхета бохуш, он прикидывается дурачком. Нам зачем вот эти вот, то, что я успела услышать, не дослушав, потому что просто самой перед собой неудобно, за что забивают камнями там женщин за неверность. Когда у нохчи такое было? У нас это сами чё решали. Таго тагин хӀара дичи, вот у нас же не было этого, какие-то чуждые, абсолютно непонятные запреты, которые мы никогда и в голову нам не придёт это сделать, и нам не нужно это запрещать. Мы люди, которые на кодексе чести, у нас всё на чести, дуй бууш бац, слово держим. Хули таким людям нельзя навязывать. Заза, дуй хиъчи даже, которые к огласовке никогда не придавали вещи. Боху я такие моменты, даже хилли хиъчи даже к огласовке не Невозможно представить. Вайн цӀа девзина долу хӀумаш а доцу. Хули за это должны наказывать. То есть это даётся возможность подумать и сделать это. За что-то же надо наказывать. Потом же будут устанавливать какие-то планы, наказать столько-то за мужеложство, и будут навязывать людям это, понимаешь? И алиалсо. ЦӀа коьрта чу ца дохуш хӀума. Не только нохчий, а. Хьажа, тахана цара мел дуьйцуш долу шариат дуй, цу цӀахь ду. Полностью хиг дерг дуй, цара вуьшта Ӏедал дӀа а даьккхина, юха шариат дӀахӀоттай, оццу хиг ду-кх аса. Тахана мичча а шишан тӀе хаало цара, тӀам тӀе дӀа а вахийта цара, цхьа а алкоголь яц цигахь, любой за это казнить веш мел дерг даш ду цара. Кхин хӀун шариат еза царна, я не пойму. ДӀа цӀа а бахана, кхечарна бохуш бу оха. Шариат вообще деша а дешний ахь жизни? ХӀун ду хаьий? Ахь дешний? Ас деша а дешна, цу тӀехь цхьа а вон хӀума дац цу тӀехь. Да, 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 ла, варо, цу юкъа дӀа тӀе. Действительно, да, да. Как вот этот шарикат мы установим? Давайте сейчас разберёмся тогда. Что такое шарикат? Это суфизм, ваххабизм, это хабашизм. Какая из сект, а, какая из сект в вашем понимании шарикат, который нам нужен, чеченцам? И как вы его установите? Шариат хӀун дан деза, саго деша ас? Ша даги полностью. Правил ши? Иштта дӀаяздина дуй хьоьга, шарикат аьлла цхьа хӀума дуй хьоьга? Соьга хьатасса, я познакомлюсь. Суннаташ хӀун цу юкъе догӀуш, суннаташ деша ас, примерно. Ха, иштта ца оьшу суна цхьа, короче, интерпретация. Мне нужен список шарикат аьлла. Вот он, шарикат. Чтобы я полностью взял его, аса это больше, по чуть-чуть читал и ознакомился. Что мне втюхивают? Хьо ца кхета суна, дӀакхоссалур дуй, и ца дуьйцу ас. Хьоьгахь нагахь санна, если у тебя есть, вот шарикат аьлла. ХӀара цхьа хӀума ду хьоьга? Цхьа кинжка хуьлу иза, или цхьа полностью цу тӀе вадиллан. Чтобы потом не говорить, а, хӀара а дуй, хӀара а даций. Мне нужно вот весь шарикат, например, Конституция Чеченской Республики или Уголовный кодекс. Принимаем мы, да? Всенародно мы, например, принимаем. Цхьа секунду, собур дело. Вот всенародно мы принимаем какие-то законы, да, там, шарикат, это Уголовный кодекс, это Конституция, это там уставы какие-то. Мне нужно ознакомиться с ним, что я принимаю. Поэтому мне очень интересно прочитать вот этот шарикат. Где он у вас? У меня вот тоже вопрос по отношению к вашему нохчийла аша хьадийча. Заза вот не первый раз втягиваться деш ю вот это вот, мужеложникаш бац, защищать деш. Нохчалла юкъа хьадеана ду иза? Ма дийца, Дала хьоьгахь товша да цара иза цара. Иза ца дуьйцу, цхьа кхин тема дийца. Ну вот, нормально, короче. Объясните нам, ваххабитам, слишком больной вопрос. Ну, хьоьца дийца и кху чохь цхьа товш тема яц кхизинца, даже дӀайолича, просто ты можешь поверхностно? Ибрагим Никархо, а, поверхностно. Поверхностно можешь сказать, что это мужеложничество, оно вообще цхьа вайна йийца ларта хӀума дац хӀара? Так, с тобой об этих темах здесь говорить? Это знаешь, как выглядит, типа, ну, ничего страшного в том, что вы ЛГБТшники, там, феминистки, всё такое, но ши чӀагӀара из ваххабисты, вот эти вот ваххабисты больше, да? Хьажа, иза вайн юкъа нормально дац, и хӀуманаш вайн юкъа пайдан дац, уьш цхьа как бы къоман юкъа лелаш доцу хӀуманаш ду уьш. Уьш вайн да деана закон государства. Суданский, цхьа хӀун динарг ю аьлла, хьа деана, Лубянко перевод дина, короче, тоьхна ваӀдиллина, короче, нам это взяли, собрали и положили. И народ, который вообще у нас, вот у нас проблема восстановления государства, у нас проблема, как заинтересовать, как затащить в наш регион, вообще в нашу республику, вот этих инвесторов, полностью показать безопасность людям, которые приезжают к нам, чтобы к нам деньга шла, чтобы к нам инвестиции шли, чтобы к нам завязать вот эти отношения с международной общественностью, и нам всё в этом направлении надо в государстве улучшать. Тут нам идут и каких-то вообще вайн да, то, что нам не светит, то, что у нас нету, а какое-то мужеложничество, вот так вот. Как будто бы можно подумать, что у нас больше проблем нету, у нас все друг за другом бегают, что массу зад лареш, вовша, олуш, хаздаца. Знаешь, я очень редко захожу в ваши эфиры, но со чу яьлча массо хенахь цхьа впрягаться деш бу шу за этих там, хуй, за вот этих вот ЛГБТшников, феминисты, то есть евреи валахь цу мари, Хьажа, хьажа, хӀинца Акраман вистхилийта хӀинца, ма йийца тема. Акрама, хӀу аьлла? Акраман вита. Я имею в виду то, что вот если вы те, которые говорит, мы следуем за нашим дайш, мила Пхьармато аьлларг, вай дайш, хуй, тоже мужеложникаш балхьари, тхо а хир бар эларх цара. Но шу дайш мужеложникаш ца хилла, они были те, которые сражались вот против таких подобных, как тебе. Так, почему вы за дайш не следуете? Со против сражаться, да и со мила ву кхузахь, со вообще хӀу дан вуьйцу, ас хьан хӀу дина кхуза дайш сражаться, да. Суна хӀокху вай нохчийн къам дац, цхьа нормально, цхьа вай ларан чу а хуьйтина дӀадаха, вот и ойла ю сан, кху чохь дукха а нехан ю иштта ойла. Всему этому мешает вот этот барьер, который вот вы там, или кто вашего, вы, руководство, как бы, пытается над чеченцами полностью установить. И барьер есть, там, у меня один шарикатти, марикатти бохуш. Несуществующие какие-то системы, на которых ты никогда не объединишь ни народ, не привлекёшь к ответственности за все преступления, которые против нашего народа совершили. И вообще никакого будущего и настоящего нету. 1450 лет вот этой мировой арабской практики показывает нам чётко. ТӀаккха иза ца деза вайн аьлла, и раз вовшах дага а девлла, иштта дистхилар. Вот и ду кхузахь главное, чтобы мы общались и чеченцы слышали друг друга. Не вот эта габня там всякие, короче, там, маьрша боцу нах и туда-сюда. Царна хезча дика ду иза, вот, кху чохь маьрша мел воцург вуй, чтобы вай цхьана эшар тӀехь хилийта. Шайна ле, ле, къа а деха шадерг, но мысленно кхета дезаш ду-кх вай, дац? Вай къоман тӀехь долу хьал, иза кхана лампа час икс вай шадерш цхьаъ шал. Пхьармат, чё ты с нами сравниваешь, например? Цуьнан мышление кхин егги, тхо кхидерг дуьйцуш ду, пхьарматца цхьа аьлла аьлла. Тхуна тӀе хӀунда дуьллуш ду ахь, я не пойму тоже. Пхьармат, со кхин хӀума ца бах, пхьармат просто хӀун яр са, иза дискредитировать ван гӀерташ дуьйцуш, иза пхьармат кху чохь хуьлу, тӀаккха иза а волуш дийца деза, вайга кху чохь дийца ца деза. Ибрахим, эхь цӀе йоккхуш. Это правда, кстати. Аса хьайн цӀе дӀаяздина ю. Муслим аьлла, эхь цӀе яккха, аса хьайн цӀе Ибрахим йоккху. Хьо Муслим ву, важа Акраман ву, проблема яц. Мила Акраман вуьйцу? Акраман. ХӀара ву, вот. Мила ву? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Январь ву Акраман. Акраман. Хьо Муслим. Хьо Муслим хуьлуьйту вай. Ибрагим. Мегаш ду, мегаш ду. Ас Ибрахим, хьох ма ца волу там, я не знаю, хьох ма ца волу ас там. Ну, хьалха ты, Акраман зашёл под Муслимом, теперь ты под Муслимом зашёл. Так, как, ну, иза по барабану ду, давайте по темам. Со абсолютно эхь хеташ вац хьуна, сайн цӀарах абсолютно, сайн цӀе хестна йоккхуш ву со. Эхь дӀадоккхуш вай, там, пайхамар волуш, хьуна какого чёрта хета деза эхь? Халиф, и теманаш юй, и теманаш вай оцу чу дӀагӀур ду хӀинца, цхьа жимма кху чохь. А, мегаш ду, бехк ма билла, демократия гӀуллакх дуй. Давай, вот, Муслим, Январь, потом важа йоӀ яц, иза, пожалуйста, по теме демократия. Что такое? Как вы понимаете вообще, что такое? Кхета шу демократия боху ду? Демократия, демократия. Не, мы за шариат. Лачкъийна дукха хӀумаш ду-кх демократия тӀехь. Шариат тӀе дукха хьаийдина хӀумаш ду-кх. Астагфируллах. Ну, демократия. Шариат тӀера хьаэцаш, шариат тӀера уьш ца дуьйцу вай, хьаэцаш, дӀаэцаш. Вот шу понимание вообще, демократия это что такое? Демократия хӀун ю хаьий хьуна? Хьо дуьнен чу ма ваьллинехь, хьайн лаьтта тӀехь долу, хьан долуш долу мехкан даьтта хуьйла, газ хуьйла, торф хуьйла, цу тӀера йогӀуш процент муна а йолуш юй, хьан счёт тӀе доцуш ахча а долуш. И ду-кх шариат. Ну, иза, хӀинца хьо дуьйцуш ваг, это государственный, это как бы в государстве можно установить правила, да, при демократии, чтобы все недры государства, там, ресурсы и так далее, каждому гражданину за это без каких-либо усердий, без, работает он или нет, просто ему капало на счёт. Такое тоже делается. Но это не есть демократия, то есть это механизм в государстве. И его можно осуществить, демократия. А вот сама демократос, что, шу муха кхета цунах, демократия боху ду? Порядок ю-кх, порядок. Нийса хилар ду-кх, нийсо тӀехь адам выше любой конституции, выше любой чего. Порядок, беспорядок хила йиш ю демократия. Например, как бы нийса правильный государственный, хӀун олу цунах, устройство яц, вообще, дӀахьош йолу там государственный политик нийса ца хуьлу, ты можешь как бы неправильных людей, если выбрать, если принимать неправильные решения, там, ты можешь наоборот, что, ну, государство может сделать даже при демократии, при неправильной политике, наоборот, цу пачхьалкха нищета хила, разруха хила, или цхьа шарикатчикаш Ӏедале бахка ба. То есть иза далуш ду цигахь. Цундела это как бы не относится к демократии. Демократия, что такое конкретно? Подсказка мега ас цунна. Ибра, цхьа хаттар дайта тхоьга. Демократия, стаг вийча, зуда йийча, обязательно Муслим, собар де, и цунна ца хаа тарло цхьа волчунна, до, цхьа, вай кхузахь цхьа а хаа дезаш вац, вай цхьа а политикаш, вай цхьа а политикаш дац, я эксперташ дац, вайна обязательно хаа дезаш дац иза. Делахь, как бы, хуучо цхьа жимма и по этой теме комментарий елла йиш ю. ХӀинца, например, обязательно муслимо яла езаш яц, вот январь может, Акраман, хьо вистхила, демократия хӀу ю, как ты вообще понимаешь? Ну, дера хилла февраль. Хезий хьуна, Ибрагим? Хеза. Со вац хьуна, Акраман, почти каждый чу вовшах ду соьга. Ну, суна хазахета и цӀе, иштта яккха мега хьоьх. Январь волчу. Ладно, ну, со Акраман вац. Эхь хета моьтту суна, ю тхайн цӀе яккха эхь хеташ. Вистхила тӀаккха. Эхь ма хета, эхь ма хета, эхь дӀадоккхуш вай там, пайхамар ма ву вай. Аца ахьо, и тема ло чохь юьйцур ю вай. ХӀинца хьайн чохь, хьайн жимолуш тиллина цӀе яц хьан, яккха йиш йолуш. Вите, шен са цӀе ИбрахӀим ю. И тема юьйцуш, и ИбрахӀим цӀе нохчийн цӀе яц-кх иза. Но суна иштта яхьан тиллина, ас ваха а вахана, аса, хӀа, аса сайчарна там, вешичарна, кхечарна там, йишичарна тоже дакъа а лоцуш, аса иштта дальше тоьхна уьш. Иза иштта цара а дальше тухуш иштта хьада. Ну, кто-то должен же всё-таки. Алло, вай, почему вай цӀераш хӀунда ца тохкуш ю вай цхьана пустынера нехан цӀераш, пайхамар валли а хилла йолу цӀераш яц цхьана нехан, эмкал да вуй, цицки да вуй, писю вуй, цхьа хӀун а дина вуй, церан цӀераш ца техкичи, вай нохчий а ма ду вай, алло. И хӀун ду дан вай, лелорг лар тӀехь дуй те хӀара? ХӀара ша болу мотт а вай дӀабаьккхича, гӀиллакх вай дӀадаьккхича, истори а вай дӀаяьккхича, тӀаккха дӀа ма делла хӀара цхьа а смысл, тӀаккха догӀу. Ӏийса, ИбрахӀим Ӏарбой цӀе ю. Ӏийса, например, или там Муса, например, или Акрамат, Ӏарбой цӀераш ю уьш. Ахь юьйцу. Ибро, хьажа, хьажа, и цӀераш цхьа жимма кхин тема ю, давайте сконцентрируемся на демократии, просто что. Дукха безаш болу жуьгтийн цӀераш ю. И лахара орца хьалха. Халифан дукха безаш болу жуьгтийн цӀераш ю, цӀераш. Дика ду, дика, дика ду, жуьгтийн боьрша хӀумаш ю. Январь. Январь, пожалуйста, тебе микрофон. Что такое демократия? Суна отвечать дан ца лаьа, лахара орца хьалатийша бараса. И вожа йоӀ мича? Беллазар, Ибра, Беллазарин хӀума ала ма ца бахьо ши, жуьгташна хӀу ала вала. Шу муфти полный ши скорость ма яьккхина Беллазаро. Аллах реза хила. Беллазар мила ву? Беллазар мила ву? Дела вуй чӀогӀа нуьцкъала. Ладно, шун ца хуучух тера ду. Тема добить, да, акхан. Акхан ца хуучух. Да, ца кхетачух тера ду, жим хьалхо чу баьхкинера вай разъяснять дира. Просто коротко, если сказать, иза къоман кхаьржа бу иза. То есть оцу къомо цхьана меттехь Ӏаш долу къам дуй, шен цхьа мотт, шен уклад йолуш, шен культура, самобытность йолуш, цара шаьш дай бу уьш шаьш Ӏаш болу меттехь. Цара элларг хуьлуш ду цигахь. Я Путинс элларг деш дац цигахь, я там мила ву, Патрушевс элларг деш дац, я Шамановс элларг деш дац, я цхьана Фулейджи, Юдашкини, короче, цхьа хӀун а дина ши, я цара бохург деш дац иза, я Францерчара бохург ца до, я цхьаммо, я нохчийн къам дуй цо. Вот нохчийн къам, как ему приемлемо, масалан, если взять нохчи, они же, вот этот народ живёт на определённой территории, в современном мире у нас существует государство. Ибрагим, ответь, да. И в этом государстве мы являемся хозяевами своей судьбы, своего государства, и как бы у всех равноправные права, у женщин, у мужчин, у детей, у взрослых на это государство. У всех есть на него шен цхьа декъа праваш. Так, оцу къомо шайн иштта власть ша хӀоттайо. Цхьа хӀун а дина чу Ӏуддис элари, Къудузо элари, хӀун а дина элари, сан кхетам иштта буй, сан вирд иштта дуй, сан манхаж иштта дуй, сайн чо иштта бахари, хӀан, не это как бы рулит, а рулит именно вот эта власть народа. И нагахь санна мегаш дуй, хьан Ӏудди вац, хьан солц хьажа вац, цо элларг дуй, вайн нагахь санна къоман и мегаш дуй, тӀаккха тӀелоцуш ду. Но Юдашкино элларг, короче, мегаш дац и вайн, цхьа хӀун а дина, ги шича яьлла, ези хӀара дан дези, важа дан, аха. И хьайн цхьана метте в пустыню назад, юхане дӀадохуьйту. То есть оцу къомо деш, духуш ма ду, Ибрахим, ахь иштта дӀа а хӀоттайча. Нохчалла ма духу цигахь. Вай парламент хила ма еза. ХӀа, церан хьадисехь. Церан хьадисехь ду иза. И муьлха дерг дуьйцу, и царна назад хьажуш дерг? Цхьа баккхий нах дӀахӀитто безаш хилча, уже нохчалла хьадоху цигахь. Ну, иза ма ю парламент ю иза, вай я уже къомо тӀе а лаьцна, конституци прописать дина, парламент ю вай, законодательный орган ю. И парламент созыв йо, и созыв еш, вайн юкъера цхьа говза нах бац, уьш хаьржа а хоржий, так, хьавол, оха кхуза шара болх бийр бу. Шу галдовла, оха шуьга деласаш отозвать йийр ю назад. ХӀора елахь, гал ма валлахь цхьа. ХӀора юртара, хӀора юртара шен-шен верг оцу юртахь харжа а вай парламенте вахийта. Цара шайн юкъе цхьаъ президент хӀотто, если парламентский, президентский хилахь. Иштта. Ну, вай по конституции президентский должность йолуш ю, поэтому вай цунна дан хӀума дац, нагахь санна вай къомо и упразднить еш, цхьа новый, цхьа, короче, принять йой цхьа решение. Иза упразднить йина просто вай я цхьа премьер-министр или цхьаъ хила йиш ю, который просто выполняет, хӀун ю иза? Там обязанности, которые ему декларирует парламент. ХӀара вай куьйгаш. Шариатский хилахьа, шариатский хилахьа, цигахьа центр Саудовский Араби хиг ю. Цара хьан делла долу. Центр Лубянка ю, Лубянка ю центр, потому что Саудовский Араби, а кисан цхьа Калашникови или цхьа хӀума таӀайой, или портянкаш иштта кисан йохке а. ТӀаккха цара вал балахи, вал алахи, вал батилана батина. Всё, хӀара ду шун фатва, оле, хьан чу туху. Баккхийчу наха аьллачунна ладугӀу деза нохчаша. Не обязательно баккхий нах, там есть возраст от такого-то до такого-то. И баккхий йиш хила йиш йолуш бу цигахь, средний возраст хила йиш йолуш бу цигахь, да, нах. Но цара бохург, дан дезар ду, ну, по закону дерг дан дезар ду, по закону доцург, хьо мел чӀогӀа, хьо депутате беда валахь, хьо волна, хьо цхьа, хьо вулу тӀе таӀе. Например, хьан чу гӀерташ валахь, я хьан личный, короче, свобода яц, иза нарушать деш валахь, дӀаволал тӀе таӀел кхузара дац. То есть закон, он для всех одинаков. ХӀинца Эбак санна верг, воккха саг хир ву-кх парламент, вуй, Эбак санна верг? Эбак санна верг, Эбак санна верг хила йиш йолуш ву. Эбак санна верг хила, например, Эбак хӀума ледар вацах. Цхьа хӀу удийр дар-кх Эбакс шен къоман цхьа зе ца хуьлу айгӀо дац. Нийса кхетона, нийса кхетона, хьажа. Арахь а воккха стагана гӀиллакх хӀоттар, хьалагӀаттари, де дика дайли, Дела везийли, эццахь гӀо дай аларх дуй. Иза ши, тахана хьайогӀуш йолу хан яц, хьол Ахьмад вуьцур баккхий нах хьала а баьхна, цхьа а грамота хӀума а йоцуш болу нах цига охьаховшорг бац. Это раз. Второе. ХӀунца шун коьрта чу догӀуш дерг демократи хилча, шуна оьшуш мел ца оьшуш дерг коьрта чу догӀу. ХӀора пачхьалкх, вай пачхьалкх йолуш хилча, любой закон дуй, любой вай реза доцуш долу хӀума цигахь конституци юкъехь запрет йолуш статьяш хилла. Кхетий? Вай ваьш хоржуш ю иза. Но ахь шариат хӀоттий, иза вай ховча йиш хиг яц. Кхетий? И хӀума ду вай къийсаш дерг. Шариат, вера юй хьайн чохь, и вай цхьа а ма вац, ламаз ма дей, марха ма кхабий бохуш. Амма дац и вай къуьйсуш дерг. Просто Ӏедал дуй, цуьнан глава, иза церан кара ма дахийта бохуш дерг, отдельно хила езаш ю иза. Массо а пачхьалкх санна, церковь отдельно, любая отдельно. Они занимаются только шай вай верить и оцаьрца. Тахана хьа а веана, президент охьахайний, 4 шо дӀадаьллий, вай реза де, цхьа вай кховдийла йиш ю, адамо къасто йиш йолуш. Шариат хилчи, адамийн къасто аьтту хиг бац аса, кхетий шу? Мировой практике самый, как бы, распространённый в цивилизованном мире 4 шо ду. ХӀинца и хӀун ду аьлча, наха уже экспериментировать ма дина, дукхох латтина, кӀезго латтина, иштта. Юха увидели, что больше 5 лет уже как бы вот это мягкое место, оно привыкает к креслу и не совсем как бы уже ментально иштта адам слишком иштта о себе что-то возомнить да ещё. Но при всём при этом второй срок юхулш нагахь санна цо дика рулить деш вала, оцу къомо юха хьавола, хьо дукха вагӀарг. Кхин цхьаъ уз, короче, кхузахь рулить де, чо дика дира ахь хӀинцалц, олий. Иштта дӀанисдина ду иза. Тут велосипедов придумать не надо. ШариӀат Ӏадиллахьа, Ну, мы можем по-другому, Абак. Мы можем, например, 2 года или 7 лет, или 10 лет, или 1 год, то есть со временем, да, практики, как бы кхузахь цхьа фарз дина хӀума дац, хӀокху будулакаш муха до, иштта, хӀума дина лаа, ца лаа, хьуна хӀара ду аьлла. Там такого нету. Когда у тебя демократия, ты по обстановке действуешь. Ага, хӀинца иштта воля ду, в другой ситуации нет, со кхузахь иштта воля дац, со кхузахь, например. И ты вот так регулировать деш, то есть. Ну, Ибрагим, вопрос, да. Есть, вот есть. Демократия, вот если ты говоришь про демократию, вот, да, вот именно хӀинца хьан нохчаллица цхьаьна связаны ду бах ахь и демократия, или же схожи ю бах ахь и демократия с чеченскими вот традициями, или почему, зачем тебе? Отвечаю, демократия — это инструмент, просто инструмент выбора власти, выбора в обществе, то есть чтобы всё, ну, в современном мире это государство, чтобы всё в государстве регулировать. И чтобы как бы всем было более подходяще, вот и инструмент только демократии. А то, что чеченцам оно как бы свойственно, это цхьа шеко яц. То есть ещё когда европейский мир был далёк от демократии, среди чеченцев такой механизм, он всегда, инструмент присутствовал. То есть без каких-то этих диктаторов, там, этих, ну и так далее, тиранов. Но при установлении демократии ты же не можешь решать, хӀунда аьлча власть ма ю и решать. То есть то, что люди решают, это избирать правительство, да, и вот это вот правительство, то есть парламент, где они издают законы, хьо ваха-вахана, хьан йиш ма яц, хьайн закон придумать, да, вот, нохчий уггар лекхар хила безаш бу аьлла, хьайн закон издать, йиш ма яц, а ты всё равно будешь под, вот, рабом этой конституции, понимаешь? Но даже при установлении шариата, если ты будешь проживать на этих землях, тебе даётся тоже выбор. То есть ты можешь проживать там, будучи, ну, неверующим человеком, но Да, да. Просто по шарикату ахь кху чохь, собар де, собар де, по шарикату ахь кху чохь вообще къамел дийр дацара. Ты вот здесь в группе вообще не говорила бы. А вот в нашем там чеченском самобытии и при демократии, да, ты можешь тоже не иметь голоса. Если мы как бы в обществе решим большинством, и женщины, и мужчины все вместе, что у тебя, например, не должно быть голоса. Если мы так решим, то тӀаккха хила йиш ю иза. Но при шарикате хьан кху чохь голос вообще, да, не то, что да, дац. Даже, короче, тебе это жизненно опасно. Бацун, Ибрахим, и бакъ бацун. Соблюдайся, и муслим, и милу, и вас, и Бугаев, и марш волуш, и вожа, и Бугаев, и дац ца давен волуш, и хӀунда ца йици, нормально. Уже зел бечуй. Аш ца бакъа, ца но, Ӏовдал хет типа, вожа иштта ца оьцуш санна, ца нахана хьалха куц хӀоттийна, вукхунна ца баху. Дела, оцу Бугаев вуй, цунна ас бакъдерг ба, обращаюсь к Владимиру Владимировичу и всем там подрусским и русским. Вот этот Бугаев и его начальник, его шеф Абу Малик. Вот работу, которую они провели свыше 20 лет здесь, в Европе, я бы им не то, что там георгиевскую ленточку и орден там, я не знаю, Кадырова, кого угодно, может. Ну, ещё и премию, и пенсионный, потому что то, что они сделали, это вообще, короче, всю грязную работу за русских сделали. То есть очень технично сработали. Поэтому за них я как бы, например, по чесноку, если быть, то мог бы впрячься, да, что за вот эту деятельность им, как бы им, ну, положено. Кхин цхьа хӀума дара кхайкхинчу ала дац, и Ичкери болтал байракх хир-кх цуьнан дуьхьал яц, дац. Цуьнан байракх Ичкери байракх яц шуна, цуьнан байракх Ӏаьржа байракх, российский байракх ю шуна, дац, ши, со великан баркалла дереза хила. Ибрагим, вот ты говоришь, что, допустим, правительство, которое вот издаёт закон, да, то есть хьан йиш ю, допустим, выйти на митинг, то есть это же форма выражения мнения, да, то есть, ну, инструмент, ясно, прямого управления страной, и поэтому, то есть правительство может даже, ну, то есть оно не обязано выполнять каждое ваше требование, да, допустим, митинги, хьо ара а ваьлла, хӀара боху, и хӀара боху, то есть им же не обязательно выполнять вот ваше каждое требование. Тогда получается, шу дерг цара тӀе ца лоцуш, вы всё равно будете проживать в их конституции, закон, что или ацан, и как раз-таки эти законы будут противоречить вашей идеологии всё равно. ХӀунда аьлча, когда вы протестуете, допустим, против вот шариатчиков, аша ма бахара, бусулба дин хӀара ду, важа ду, но проживая в демократической конституции, ты можешь делать то, что угодно, хӀунда аьлча, допустим, проживая в демократическом государстве, чеченец может жениться на своей двоюродной сестре, и ты не можешь ему ничего сказать. Всё равно ничего там не меняется, понимаешь? В чём Да, Ну, смотри, как раз-таки, если ты понаблюдаешь протесты, демонстрации, забастовки, они очень хорошо влияют и давят на правительство, если оно не прислушивается к голосу народа. Это очень эффективный механизм. Иза ю свободной журналистике, иза ю. Насчёт этих митингов, в Палестине тӀом болабеллачу хенахь, Газа бомбить еш хенахь, не только мусульмане вышли на эти митинги, но очень довольно-таки много людей вышли на митинг, да, даже вот сами неверующие, но, типа, цхьа эффект ма яц цигахь хьайила. Ну, говорим именно палестинский вопрос. Ну, иза на митингах прокатить деш, ну, по всему миру. Дера дац, что там влияет? Что повлияло вообще? ЧӀогӀа влияет до просто. Что повлияло, можешь сказать, какую помощь там, допустим, или что там изменилось за 2 года? Перестали бомбить. Перестали бомбить, потом полная помощь, потом поддержка международная, то есть признание Палестины. Туда помощь даже не доходит. Перестали бомбить, записал. Ну, смотри, помощь доходить муха ца до, хьуна жизнь Нохчийчохь ца гайтина, гӀазкхаша помощь ю-кх цигахь чу еча. Я не совсем понял. Демонстрации ещё юьйцуш, например, в том же государстве, которое управляют чеченцы, чеченцы будут выходить на демонстрации, дуьйцуш ву хьо, ю хьо, и одновременно у тебя какой-то палестинский, израильский вопрос и демонстрации, которые в других странах. Да, и разные. Где здесь, я не понял, дебет, кредит, мичахь ю? Я имею в виду то, что митинги, допустим, вот ты проживаешь в США, да, из Америки, Ӏаш ву хьо, у тебя вот какое-то там своё убеждение. Вот выходите вы с какой-то группой на митинг, и шу хьакха ца хьокху цара, тергал ца до цара шу. И бах ас, вот, если на данный момент... Дуьйцург хета. Я теперь примерно понимаю. Во-первых, демократия идеальная система. То есть тебе придётся 5 лет ждать, чтобы на новых выборах проголосовать уже за других, которые не оправдали доверие. Раз. Во-вторых, в демократии есть механизмы, короче, отзыва депутатов. И парламент будет, а какой-то район выделить МАУ, и, короче, ты собираешь подписи, и его можно отозвать. Механизм ю цигахь, короче, чтобы его наказать за то, что он... Потом есть депутатский срок. Цо избирателшна елла йолу обещание шу, цо шен уьш выполнять ца йо, ты его просто собираешь подписи, у вас много людей, и вы отзываете. Демократия — это власть большинства. То есть большинство выбирает, контролирует власть и убирает. Ну хорошо, допустим, вот подобных тебе там найдется. И механизм идеальный. Да, современные технологии могут позволить демократию сделать идеальной. То есть ты можешь телевизор чу, не знаю, интернет чу, парламентские заседания, ладно, я не согласен, раз депутат, короче, минус ехать, и если доберется достаточно минусов, его выкинут оттуда, отзовут. То есть есть такая способ. Есть анонимная. Хорошо, вот если на митинг собирается, ну, вот подобные тебе, там, 1000 человек, 2-3 тысячи человек, но достаточно, ма дац иза хӀунда аьлча, типа, это меньшинство, которое выходит на этот митинг. Да. В демократии меньшинство не имеет, власть большинства ю бохуш. Короче. Это власть большинства, тебе только что сказали. Меньшинство. Ну вот, я имею в виду то, что хьо санна шорта ма бац цигахь, тем более чеченцы. Что демократию, если большинство что-то согласится, тогда хӀума дац. Оцу объяснить, демократия, поддерживает. Собар дела. Цо власть меньшинства навязать дан гӀерташ санна хӀунда дуьйцу ахь, короче. Да, они могут выходить, сколько угодно говорить, но парламенто чекхдаьккхинарг большинство выбрать бина болу нах бац, они проведут то, что большинство хочет. Всё, это власть, это большинство хочет хорошо жить, большинство хочет хорошую медицину, большинство хочет 8-часовой рабочий день, большинство хочет бесплатные детские сады и медицину для себя. Цундела тайилла и положение в Европе, потому что то, что обычно хочет большинство, хотят все, в общем-то. Что, думаешь, большинство не хочет хорошую медицину? Я понимаю, о чём ты говоришь, но ты не понимаешь, о чём я говорю. Я говорю, если ты проживаешь вот в этой стране, вот демократический строй ю цигахь, но тебе всё равно придётся следовать этой конституции, бах, даже если это противоречит твоим чеченским традициям. Сан хӀума дац, ас сайн чеченские традиции сайн цӀахь лелор ю, почему я должен Европе навязывать свои чеченские традиции? Оцу объяснить де ас. И хӀунда дика демократия? Подожди. Демократия разные преимущества ю, собар де. Преимущества ю цун, недостаткаш ю. Но альтернативы нет. Ахьа юьйцуш йолу шариат, иза цхьа власть какой-то банды ю. То есть власть банды ты сравниваешь, что у тебя есть множество разных прав. Да, если тебе, ты не сможешь большинство убедить, что ты бог, короче, то ты всё, ты попал, ты не можешь ничего. Да, кто тебе сказал, что есть какой-то идеальный сказочный строй, где желания всех выполняются? Вышел, он сказал: «Я хочу это», нормально. Вышел тот, сказал это. И так не бывает, короче. Это что за сказочное, короче, существующее? Шариат хила вообще араяла йиш хигат. Бага хьалха дуам хара. ХӀара хаса вообще занавес, чу илан махрам боч араяла йиш йоцуш. Не то, что она про какие-то говорит, короче. Её вообще даже пикнуть она не посмеет, шариат точа. Ца хаттар дара сан шу, муьлхачу къомах ду шу, муьлхачу динехь ду шу, цхьа дин дуй шу вообще? Цхьа динехь вац со лично, со нохчи ву, Делах тешаш. Я цхьанна динах вешаш вац. Дела мила ву, Дела мила ву. Дела мила ву ца хаьа, со яза валло. Собар, сиха ца луш. Дальше иштта, по чуть-чуть дийца. Ибрахим, суг алийта, объяснийта, Собар де, Муса, а тхан шин сахьтехь балаболийтина, хаттар дайта, эцинге. Хьажа, хьо ма ву бусалба вуй? Собар де, болтать ма е. Хьо бусалба вуй? Собар де, Шабак, Делан даш, собар де. Хьо бусалба ма ву вуй, иштта Аллахах тешаш? Шеко яц, вац аьлла сомнение шу яц? Всё, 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 всё. Аяташ, хьадисаш къобалдеш бусалба вуй хьо? Шеко яц, муваххьид ву-кх со, ахьли сунна вал джамаӀа. Всё, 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 Аллах реза хила. Ас хӀинца хьуна ялх аят, пайхамар хьадис даьлла ду, хьо бусалба вац аьлла. Иштта хийла, со бусалба вац олий хьо чохь? дерг дац, хӀунца хьо санна волу саго дуьйцуш долу хӀума хьаэцча, со сайн динах сомневаться деш хир ма вара. Хьо керста саг ву. Хьо дин да, собар де, хьо дуьйцуш ву. Дела мостагӀа ву, цундела сан хьоьгара ца Собар де, Дела мостагӀа со хилалуш вац, иштта Дела суна ца войла мостагӀа волуш, собар де. Собар де, ас хӀинца хьуна ялх аят, пайхамар хьадис дала до, хьо бусалба вац, хьо лицемер ву аьлла, иштта лоций? Со связи волу соьца. Хьо мичахь ву? Хьо мичахь ву? Со Германехь ву. Хьо борш ву, хьо хьан тӀе а вена, ахь соьга къамел дахь, со бусалба вац, ас хьан пайхамаре хьадисаш иштта искажать до, ас и хӀума дуьйцу. Цига на месте оьшург тӀе ваийтар ву хьуна, хьан номер хӀума а. Номер хӀума а йита, Цо Ӏедал дойтур ду, хӀума деш дац. Шу шариӀат ца дезаш, шу шариӀат ца дезаш, шу АллахӀ ца везаш нах бу. Ас ша верг ца боху. Собар де, сих ма ло. Сих ма ло, сих ма ло, хьо. Сабар де, дӀа ма вай. ИбрахӀим. ИбрахӀим, халиф, короче, АллахӀ мостагӀа ву, цунах тешаш, собар де. Нохчий цунах ца тешаш, но дӀагайта вай и ма ву, Адидас вари, и Найк ма ву, цо ма баха, короче. Цхьа халифах ца тешаш, оцунах тешаш мегар ма ду. Ӏилма са лоруш вац. Хьагайта, ИбрахӀим, дела гайта. ШайтӀа мо хӀу эр ду. Хьажа, Ӏарбочун просто хатта, Ӏарбо йоза дерг вац, Ӏарбо ма ца иза, Ӏарбо йоза долчун хатта валлар со. Ӏарбо вац, хьажа. Сайфулла вон, со сай 15 да вац. Всё, всё, къинтӀера валла, хьа. Сайфулла. Всё, всё. Хьуна хьажа вир да беш. Хьа тӀера вай. Халиф, хьо суна вевзаш ву, ма вац суна хаьа хьуна. Хал ах сахьтехь кху чуьра обстановка урегулировать яа вуьйш, тен юха хӀунда дина, бай, гӀеш чуй ца хӀунда дина, хьажа, собар де. Цхьана секундехь собар де. Хьажа, и интерес яра кхин цхьа муваххьид ву, ахьлу сунна вал жамаӀа ву. ХӀинца оцу вирд лелош болу нах бац иштта, уьш церан шариӀат мегаш ду ю? Церан шариӀат дан ма дац, церан муха шариӀат. Уьш вообще, уьш цхьа а пайхамаро лелийна хӀума ма дац цара лелош долу хӀума. Пайхамаро цхьа а вирд леладиний, Мухьаммад пайхамаро, алейхиссалату вассалам. АллахӀ реза хуьйла. И объяснить де тхуна, цхьа жимма ца кхетара тхо дикка, иштта объяснить дича. Ца. Пайхамар къобалдеш ву йо, пайхамар къобалдеш ву йо. Ву, со-м ву, ас просто боху, хӀун ду и. ДӀа ма вай, иш мила ву и дӀавайна? Хьалат веши, ма ца дийцийта аша. ДӀа вай, руца, или кхин церан керахь цхьа а ма дац, микрофон дӀаяйар доцург. Хьажал, АллахӀа боху Къуръан чохь, къала АллахӀ, къала РасулуллахӀ боху АллахӀа. АллахӀо, пайхамаро бохуш дерг дуй, иза бен шуна тӀедиллина дац шуна боху. Режим оцу пайхамаро, оцу АллахӀо, пайхамаро бохуш дерг. Собар де, АллахӀо боху, хьажал, къала АллахӀ, къала РасулуллахӀ. Ша, шен пайхамаро аьлларг, шен пайхамарах тешнарг, шех тешна ву шуна боху АллахӀо. Ша везаш ву шуна шен пайхамар везачун боху АллахӀо. Салам, Фат, мегар дукха. Салам. Искажать деш пайхамар хьадисаш. А суфизма, иза прямо суфизм хаттар, аса хьажи мурич кхи аьлла, са чохьа буйш. АллахӀо нийса некъ тӀе берза бойлуш, АллахӀо мугӀайча бойла царех. Суна чӀогӀа обидно ду иза. Кхетий хьо, хӀунда аьлча сайн чохь долу да, нана, уьш а цу некъа тӀехь болуш, дӀадийцича кхеташ боцуш. ТӀаккха АллахӀо боху: цхьана нислур ма вац пайхамариг, печалиться ма делахь боху, ша хьуна тӀедиллинарг дӀаалар ду хьуна. ДӀааьлчи кхето везаш ву. Ну, деца, ненаца, деца кхин особенно отношение хила езаш ву. Особенно отношение боху хӀун ду, ахь цаьрга. Вроде хӀунда кхетар ву аьлчи, хӀинца хьалха кху чу цхьа АллахӀан мостагӀа вара чу ваьлла, Бамба бохуш. Уьш дукха бу кху чохь. Оцу Бамбас иштта. Бехк ма билла суна, ИбрахӀим, со перебить варна, кху чохь дукха бу, хӀинца церан некъаш гуш ю суна кху чохь. АллахӀ Дела вара бу, и нах бусулба, нохчий бусулба чуьра арабоху. Кхета со, ас просто боху, хӀун дара и оцу АллахӀан мостагӀчо цхьа как бы иштта. Хьай, ас хаьтти цуьнга иштта, шариӀат муха, иштта хьажи вирдехь долу шариӀат ду вайн дӀахӀоттийр долуш, мила дерг ду аьлча, хӀан-хӀа, и цхьа а бен дӀа а дац, короче. Иза шадерг мегаш ду бохуш, иштта тамашийна цхьа яхийтира цо кху чохь. Я ему пытался объяснить, собар де, до цхьа, например, вирд. Вот иза разъяснить хьоьга, цундела дайта гӀерташ вара со, хӀунда аьлча ас дийцича, хӀорш ца теша? Шариат основана на Коране. Къуръан тӀехь сица ма баьллара, къала Аллах, къала Расулуллах. Аллахо, пайхамаро бохуш дерг. Цу асхьабаша а бохуш дерг. ХьадогӀуш ду иза. ТӀаккха хьажалахь, ахь олу соьга, далил мичахь ду хьан олу ахь соьга? Асхьабаша бохуш дерг принять дан деза аьлла. Далил мичахь ду хьан, пайхамар вац, пайхамар велла боху ахь соьга. ТӀаккха асхьабаша бохуш долу хӀума ахь принять, тӀаккха Аллахо боху. Шуна пайхамара а бохуш дерг деш буйла и асхьабаш, ша царна а реза ву шуна боху Аллахо Къуръан чохь аят дона, со хьаьр ца ваьллехь, аят, и сура Нисана чохь ду моьтту хьуна со иза. Цу чохь хьадогӀуш ду хьуна. Цо, пайхамаро, алейхиссалату вассалам, ша а бохуш дерг деш бу шуна уьш боху. Ша царна а реза ву шуна, уьш шена а реза бу шуна боху асхьабашна. Цундела и гур хьалха вай дан дезаш дерг хӀун ду, пайхамар дийна вац бохуш болу нах буй, цаьрга боху асхьабаш хӀун дина хьажа дезаш бу вай. Мел чӀогӀа Ӏелам стаг валахь а, хӀокхахь пайхамар, алейхиссалату вассалам, асхьаб ву. Хьан дайша юкъа бехвелла. Хьажалахь, вот и Аллахьца накъост лоцуш болу нах буй, цхьа разный, цхьа бидӀаташ лелош уьш. Цхьа как бы цара хӀоттийна долу шариӀат тӀехь ваха а хиъна, и цара зуькар де аьлча, зуькар деш, цара, масала, царна кхайкхинчуьнга мовлид йоьшуш, зуькарш деш, например, дас олу, иштта хьан волан кӀант, иштта кхузахь зуькар деш ду, мовлид йоьшуш, кхуза гӀо де, иштта дӀа а хӀотти аьлла, иштта цига полностью и поддержка еш, иштта лела веза, веза? Ца вези. Хьан вообще бакъо ма яц, иштта долу хӀуманах дӀахьакхо пайхамаро, ас хӀинца ма боху хьоьга, пайхамаро ца лелийна долуш долу хӀума вай лело йиш яц. Пайхамаро ца лелийна и хӀума, вай дин тӀе тӀедехка йиш йолуш дац и хӀума, и хӀума мичара даьлла ду вай? Иза до Турция суфиш буй, турецкий хьан чу деана хӀума ду иза. ЦӀа а хилла дац иза. Цхьа болу нахе аьллий, ай, ма висо. Не, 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 хӀокхо цаьрга цигахь аьлла шанс ма яц, шайтӀа ду аьлла ву хара. Сразу царна шишан тӀе хаийна или. Цунна хьалха шу иштта болу наха хьалха шу шайтӀа ма ду, кхетий хьо? Дера ду, шеко яц цу тӀехь. ТӀаккха кхин къам дало гӀерташ ву оцу Нохчийчу, вуй? Кхин къам дало гӀерташ вац хӀара, собар де. Аса ичархо дӀавой он, собар де. ДӀавой. Сан хаттар ду хьоьга, хьо нохчи вуй, ву хьо. Хьоьгара нохчо доккхар дуй цхьаммо? Соьгара доккхар дуй нохчо? Дера доккхар дац, доккхар ду боху. Хьан волал ша, даккхал ша, къонах вала. Амма ислам дин дуй? Хьоьгара уже даьккхина. Собар де, цигахь, собар де, собар де, шу шавар дӀавой шуна. Шу бехк ма билла, хьо, короче, ичархо шу пока дӀадайна. ХӀунда аьлча, кхузахь вай и дац къуьйсуш, там, нохчаллий, не нохчаллий, вай къуьйсуш дерг хӀун ду аьлча, хӀокху кху брату, Аллах реза хуьлда хьуна, кхо дика разъяснить ди, кху чу оьхуш цхьа бамбаси, мила вара? Январь. Хьо кху чохь вуй хьо хӀинца, январь си, кхара иштта. Нормальный цхьа хаза шариӀат хӀоттор ду шаьш, цхьа массарна демократический, массарна хьажий вирдахь болчарна мегаш, хьабаший вирдахь болчарна, ваххабистий вирдахь болчарна, ну, ахлу сунна баш бац. Царна такфиристашна, короче, мел массарна мегаш иштта шариӀат ду бохуш. Массеран цхьатера ду и бохуш. Цхьа хӀума дара, иза хӀокху вай братто просто подтвердить ди, иштта хуьлуш дац. Всё, цу тӀе Аллах реза хуьлда. ХӀума эр дара, январь, нашут. Аса алир, что? Ах, ца элар, ца элар. Ха, бамба вар, Бред, шариат ца ду. Дика деш, бусулба нах буй. Со уьш бац олийла дац, так как суна объяснение езар ю. Напрямую передойлаца. Бац ма бац уьш. Бусулба бац, шариат нийса дац церан ма бац. Как бы, цхьа чётко разъяснить дан деза вай, и вай хӀоттош дерг мел шариат ду, Нохчийчохь ю хӀокхарна, мушрик цигахь мел ву, шайтӀа мел ду. Со-м кхийти, со-м дика кхийти. Ас просто хӀун баха, кху чуьра цхьа разный, цхьа мушрикаший, зиндикаший, цхьа суфисташий, цхьа тайп-тайпана, короче. Акхарна как бы цхьа гарз уллуш нахана, цхьа иштта дуй, и цхьа хӀума эшка дуьтуш, цхьа хӀумаш лела ду цара. Цундела и эш. Борш, антимекхаша, ша волу мекхаша, ша волу антитеррорш кху чохь бу. Суна ца хаьа кху чохь мила ву ца хаьа, мила хьенан мила ву ца хаьа, кху личку язъеш борш дац. Но цхьа хӀума ма эр ду шуьга. Аллахора дуккха аша дегдерг хӀун ду, Ӏедалиг бохьан заявление язйийр ю аша, цхьаъ адин а адин хьа а вена, Аллахь Делор вац шу ас местоположение. Собар де, уьш ца дуьйцу, уьш ма дийца уьш царна. Хьадийла, цхьа шеко яц. И угрожать деш долу хӀуманаш хьуна юха новкъа хир ду, уьш ма дийца. И дуьйцуш дан цара вай кху чохь, собар де. Цхьа а ма хир дац. Собар де, хӀокху шаьшшинна проблема йийр ю хӀара, ас дӀавой цхьа жима кху чохь. Ай, чисто ЦСК ю кху чохь, хӀума яьлла мег ю. Не, и до, маршо чу хьа а веана, цу чохь юьйцур ю вай. ДӀавахийта иза. ХӀунда я? Кхин цига оьшуш хӀума дацара, он просто чётко разъяснил. Он чётко разъяснил. Шариат хӀун ду хьадийца гӀерташ ма вара, редкая возможность была. ХӀунда шу айда? Нет, но он потом на угрозы, на это перешёл. Дика ма дац. Ибрахим. Ца вай и, цигахь тема, цигахь важно. Цигахь важно дерг хӀун дара, кху чохь уллуш йолу герз юй, цхьа шариат, он массеран цхьатерра дуй, суфийшка даги, хьабашийшка даги, цхьа хӀун аьлла, иза кху чётко дӀадилар, что с чем едят. Вай вукхунчу дӀадуьйла аьлла, цига чу дӀабахтайша вай, цига чу. Ибрагим, так же элар, слушай, цхьа беш бойл, короче, цхьа зикарш и оцу ма суфийский убеждение шолуш. Уьш нийса бац элар цо. Шайна и уггар кхоьруш волу стаг вуй. Вай Европехь уггар кхоьруш волу стаг ву, цо шу со долчу хьан буьйлу волуш. Потому что по европейским законам хьо тӀе вахане, хьо автоматически бехке ву. И хӀун цара а хӀун со долчу хьан ву, со долчу хьан ву бохуш. Уьш мел нах яц хаьа шу. Со дӀавогӀур ву ала. Цхьаммо олу ма ца олу. ДӀадехьа чу довла, тахана вай, Ибрахим, ош хьан чу, цига чу хьан чу. Хьан хьеда шуна, ветеран, хьан мел хьеда. Мел хьеда, ветеран. Тесла аса мала маситкъа Парижа хьавола. А чу веанарг шариат разобрать дан йиш ма яра вай, цунна шайн ду бохуш ма вара, короче, что есть, оказывается, такая система, редкая возможность была. Суна. Ши кхоъ валош, хьава мега дукха ши кхоъ валош, хьо ма ву, ши кхоъ валош, хьо вала. Не, сабур де, дика хьаво, Ибрахим, дика ши кхоъ валош, ши кхоъ вале, асо вал мет. Аббас, дика кхийцар кху чохь ду йолу тема хӀун яра просто. Шу хӀинца бен чу ца даьхкина, цунна дика ца кхийцар шу. ЧӀогӀа дика дӀайоьцура аса. ДӀаваха. Хьан хайр цхьа чуьйчу еччи, хьо кел къам кхол валли, хьо хӀун аьлла, вообще цхьа кхин тема тӀе дӀавуьгуш, наоборот. Вайна цуьнга ма дара хьадийца. Дика хьавогӀуш вара. Кхера а ваьлла, дӀаваьлла. Ветеран. Ветеран. Ветеран, юкъера вуьйр хьо ара а валий, чу ванна хиш вац. Ибрагим кхийра. Хиш вац хьуна, ветеран. Вагат дона. Марш до. ХӀунда аьлла яхтара, хьо, хьайн нийсоца, эцунца хьоьга доказать далуш долчу тоьшаш ца хилча дуй хьайн долу нийсо ю гайти, шо кху лета гулделла ма даций вай. И шариат нийса дуй, хьо нийса вуй гайта дезаш беттехь ю, хӀара хьаволий, дӀаволий боху, иштта шариат хуьлур дац вай, иштта лета а летта дӀадевр. Хьо нийса волу, хьайн нийса некъ бу ахь гайта безаш дуй. Хьо цхьа чӀогӀа хуьлуш, ахь ма деш хуьлуш, хьо чӀогӀа хуьлуш, чекхдер дац. Яр вообще вай политик, вай азуьйчу чат. Цундела ас чу вена, кхиамаш дан, хьо нийса волу, нийса вуй гайта деза, хьайн некъ нийса вуй гайта. Летий, хьалетий, хьан ловзарш дуй, хьан коьрта чохь долуш нахана дисделла уже. Хьан до панталонаш дуй, хьан нийса волу, хьан шариат, хьан нийса гайта деза. И дийцахь хӀокху чохь. ХӀокху чохь лата гулделла а дац. Гена мел волу майра хила аьтта ду. Генах мел хуьлу дуй, тӀе ца кхочуш. Хьайн нийса некъ гайтахь, нах ладугӀуш ма бу хӀокху чохь. Леташ гур вац царна, хьайн нийса некъ гайтахь, и дийцахь, цхьаъ хетар ду, а дуьйцург дош хетар ду. Наха къамел дичи таг нийса ву, ма нийса бара, цо къонах ву кхин, цуьнан къамел къонах ду, нийса ду ма олу, тагана иштта мах ма хадабо. Хьаволи, дӀаволи, иштта тӀехтош дац цунна. Вай кху чохь хийца политический тема ецахь, дехьа чу дехьа долу тайша вай. Бамба хьан веана хӀинца, цунна дӀа ца алийта аша, короче. Миллер и Закир Найко, Ӏеца мега аьлла, оцу Германия Ӏаш ву аьлла иза. Вахитиш ма яра, прокатить его, короче, шариат можно было. Не, не, и кхин тема ю, Тесла, хьо дика ца кхийтара хьо чохь йолу, юйс. Просто тут. Кхин тема ю, шариат важный ма ю. Ага, и тема дӀа ца йийла, всё, он, всё, всё, он следующий этап ма яра цигахь, короче, хьалаваьккхина, хьалаваьккхина, ну, хьалаваьккхина. И шун ма, мы можем радио Маршо сейчас перевести, уже кхо сахьт кху дӀадела вай. Аккуратно, чуть-чуть. И ма вайн пешек, причём здесь радио Маршо? И ма вац радио Маршо. Вай ссылка кхоьссина хӀума до кху чу, шун ла. Хьайн ла, коротко про демократию, концовки как бы подкорректировать деш, демократию хӀу разъяснить де, дӀаерза. Цхьана секунда вистхилийта, шу дукха ца Ӏаш ву. Вистхилийта хорошо. Иштта и приглашение еш хилча, до конца вистхилийта, мича ван веш кофе, мича мер веш, цхьа дехар дукха ца шу. Нападение и со всех сторон, короче. Хаза спокойно къамел деш, на место посадить мегаш волу таг. Зачем его агрессивность? Нет, точно, дика вист ма хилла, мы всё с ним нормально, вовшах кхета а кхеташ. Да, да, ненормально вист ца хилла, цхьаммо ца баха, просто да, шозза-кхузза дӀа а вайна, поэтому свалили. Я его включил два раза. Ара. Ас цуьнга бохуш дерг цхьа нормально хаттар дара. Цо зукар деш берш бусулба бац бахара. Ткъа и бусулба нах мичара бало валла те, и бара сан хаттар, и цхьа Нохчийчу мичара цхьа бало беш бац уьш цхьа, ца хаза бусулба пачхьалкхаш. Иза бара, и вай зукар деш берш ца бахара. Дан вери, вай, суна хьахетарехьа, и хьалхой цхьа боссо дин дерш доцурш оцу чохь бахийша хир ю бохуш къамел деш вара. И юха цо хаттар дерг полностью юха ма велийта иза. Он говорит о том, что зуькарш деш болчарна юкъахь, но среди мюридов есть не мушрики, но есть и нововведенцы, мушрикши, которые взывают помимо Аллаха, то есть сотоварищи Аллаха. Аллах мила ву. Юха ма велира и ша долу дин деш, Бамба, хьо ведар кху чуьра, Бамба, хьо ведар, кхуза цхьа арбо йоза а долуш, сан брат хьан чу веана, чётко разложить дира хьуна шариат. Разных хуьлуш ца хилар, чисто ахлю-сунновский. Чисто ахлю-сунновский хила дезаш ду и шариат, чётко вадилла хьуна цо. Ахь до веллина йолу гарз вий полностью вдребезги дӀасаьттира кху. ХӀун разница ю, ас объяснить де хьуна, демократия хӀун ю, объяснить де хьуна. Хьо вац ас вуьйцург, собар де. Доху чохь Бамба вара вистхуьлуш шу чу дахкале. Бамба вист а хилла, юха Бамбега хаттар делла дера. И муьлха шариат ду вайн нохчашна тӀелоцуш ерш. Иза аьлча, и шадерг цхьаъ ду, цхьатера ду, и хӀокху чу веана кӀанто чётко разъяснить дира, что мушрикаш муьлш бу, Аллахьа бохург деш берш муьлш бу, муьлш бац, муьлха шариат ду вай дӀахӀоттон дерг чётко вадилар. Харц луьйш вац, кху хӀун дер ду цунна? Дика ду тӀаккха, кхин по демократии, как бы, Теслас комментарий йича дика дара, как бы завершающий тӀаккха. Дехьа дӀагӀур дара, кхой уже полностью по шариату разбирать. Последний раз, последний китайский раз. Демократия — это инструмент контроля, выбора, контроля и смены власти. Всё. Кхин хӀума яц демократия. Демократия не говорит ни о светских законах, ни о религиозных законах. Она вообще ни о каких законах не говорит. Демократия. Демократия, да? Черчилль. Да, да, Черчилль аьлла вай, что Черчилль аьлла, да, что плохо демократия, но пока лучше ничего не придумано. Немножко по-другому, да, и английский мотт, правда. Демократия боху, иза просто инструмент, и шун туьйцуш буьттун цо, шариатан дуьхьал дуй, и хӀун динчуьнга дуй, и боху. Ха, это вообще не имеет отношения к сути закона. Это способ. ХӀинца хьо цхьа гӀала воьдуш ву, оцу гӀалахь цхьа какой-то, не знаю, цхьа установить дан гӀерташ ву, какие-то законы, или у тебя какая-то цель в этом городе, я не знаю, продать товар, или, я не знаю, что-то там, найти кого-то там, ещё кого-то, ну, что-то сделать. А цель цу городехь цхьа хӀума дан йиш ю. Но хьо и цига дӀавуьйчу беш болу некъ буй, вот это и есть демократия, способ туда добраться, а там ты сам и решишь. Вот точно так же и хӀума ду демократия. Демократия это просто шун аьшпаш буьту, потому что и Ӏедал дуй, царна и оьшуш дац уьш, хӀун способ юьйцуш, хӀун контроль юьйцуш, хьуна ма ца ле аш хьуна контроль е. Понимаешь? Ӏедалехь болу халифаш, султанаш, диктаторш, Путинш, царна ле ма ца ле аш шун контроль. Цундела дуьйцу цара шун, эха до цара и демократия, якобы цхьа какой-то закон дуй, ЛГБТ ю, либерализм. Да, демократия к этому никакого отношения не имеет. Демократия — это просто народ контролирует власть через систему выборов и дукха хӀумма а яц шуна. Законаш ца догӀу цу юкъе. Потому что это их не устраивает. Их не устраивает, чтобы народ контролировал власть. Путина, Патрушева не устраивает, чтобы народ контролировал власть. Бен Салмана не устраивает, чтобы народ контролировал. Талибанские и верхушки, мол, их тоже не устраивает, чтобы народ контролировал. Поэтому они сочиняют сказки, что якобы демократия — это цхьа дин дуьхьал хӀума дуй, шун дуьхьал хӀума дуй бохуш. ХӀумаш юьйцуш, цхьа бред нести еш, короче. Это вообще не имеет отношения ни к дин, ни к чему другому. Это просто способ, инструмент выбора, контроля и смены власти. Кхин хӀумма а яц демократия. Всё, да, мы на этой позитивной ноте эфир там вай дӀачекхйоккху, и все переходим по ссылке в Радио Свобода, Радио Маршо. Всё равно. Маршо ойла ма су.